Hello, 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 i dam kim hia? Tuni in ah Topa phat khawm ing in ah, i vekpi in ah dingto ni ci-in ah hong zawn nuam ing ei. Pasian phat ding in i ready hia leh? Ready ci, hong ci lala ni maw, ready ci ngai ni leh, khat, nih, thum. Ready takpi maw? Takpi maw? Koi maw, i khutte in i zan sinte i ready takpi hiam? Topa phat ding, amen. I khutte zong Topa phatsak ni maw tunin? I khutte in zong Topa phatsak ding. I khete zong Topa phatsak ding, amen. Amen. I lungsim, i kha, i pumpi tawh tunin Topa phat khawm ding hi hang, amen. Amen. Tunin ah Topa hoih hi ci-in ah thum vei Topa hoihna pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Amen. Tua a hoih Topa sungah na khempeuh hoih ahih manin tunin na khempeuh hoih ci-in Topa phat khawm ziazia ni. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai a, hih ciang hong tun Topa nai hi. Ka nuntakna bup a nei pan, ka mailam ding gelh khin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong guan hi. Leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh Jesu sungah, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong guan hi. Leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding. Maitai sansak khawm ni maw, lungdam maitai. Lungdam maitai na nui beuh a, nui khawm ni, maitai sansak ding hi hang. Leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh, amen. Nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, tua Jesu sungah, Jesu sungah. Na khempeuh hong tangsak Topa, maitai sansak khawm ni, lungdam maitai na nong guan hi. Leitung zawhna kei sung nong piaksa thupha tamzaw. Halleluiah. Nong piak lai ding lungdam maitai na nong guan hi. Lungdam maitai na nong piak hi. Leitung zawhna, nong piaksa thupha khempeuh sang. Halleluiah. Nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, tua Jesu sungah na khempeuh hoih hi. Halleluiah. Jesu sungah. Ka nuntakna ka lungngai a, ngai a, ka nuntakna ka lung hih ciang hong tun Topa. Halleluiah, lungdam ung e Topa. Topa nei pa, hey. Oh, tua Jesu sungah nau khempeuh hoih, nau khempeuh hoih, nau khempeuh kicing, nau khempeuh hoih, nau khempeuh kicing, Jesu sungah. Nau khempeuh hoih, nau khempeuh hoih, nau khempeuh kicing, nau khempeuh hoih, nau khempeuh kicing, Jesu sungah. Nau khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong guan hi, leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh sa, nong piak ngai ding. Lungdam maitai, lungdam maitai na nong guan hi, leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh sa. Halleluiah, lungdam ung e. Na khempeuh, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna kei sung. Amen. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guan hi. Amen. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Jesu min tawh le ni hong piaksa thuphate. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Halleluiah. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Na nate na lawng in, na nate na lawng in, vantung damna. Vantung damna. Oh, Topa piak damna la ni e. Vantung daihna kei sung. Oh, khat vei lai, vantung nopna. Oh, vantung nopna. Innkuan mimal sungah. Halleluiah. Vantung hauhna. Leiba thupate khempeuh. Natna khempeuh tungah. Halleluiah. Oh, innkuan sungah nopna na la in, innkuan sungah nopna, innkuan sungah nopna. Halleluiah. Oh, na biakna na min khat na bawl na la, Jesu min tawh mai zo ci. Halleluiah. Oh, na natna teng na lawng in la, Jesu min tawh dam zo na ci. Hey. Oh, nong guan hi, nong guan hi. Vantung daihna kei sung. Oh, na lau, na lau, vantung nopna, vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Oh, oh, ka lau hi Topa. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Halleluiah. Vantung damna. Vantung damna. Oh, dam zo te hi a. Halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. dinmun hoih nai kei leh zong amah sungah hong hoih ding hi. Amen. Amen. Tua manin Topa pen pahtawi dingin kilawm lua hi. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah. Tua hi a, tua hi a, Topa aw kong phat hi, patna le a tawpna Lenpa kong neih kha kong hampha ung Topa aw. Nangmah sungah Topa na khempeuh hoihna khempeuh kicing hi. Na vangliatnate Topa aw tunin nangmah kong pahtawi uh hi. A vanglian na khutte in na lianpi tampi sem khin zo a, kote ngah ing a sungah kilawm lo hamphatna tampi nong ngahsak hi Topa. Tunin nong piak thuphate tawh Topa aw, nangmah maipha hong musak in Topa. Nong piak damna tawh nangmah maipha hong musak in Topa. Nong piak Topa aw, ka inn dim len aw, nong piak thuphate tawh nangmah maipha hong musak in Topa. Nong piak Topa aw, aw hauhnate, aw Topa aw pilna siamnate tawh na maipha hong musak in Topa. Hihte tawh a dang na dangte tawh a buai hi loin, nangmah nong piak damna, nangmah nong piak hu, nangmah nong piak innkuan in Topa na maipha mute hong hisak in Topa. Ka nuntakna hong bawl hong nei Pasian, na deih bangin nuntak dan hong hilh in. Na lampite nisimin hong lak in. Na deih bangin khentatna hong guan in. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei. Tuni-in a dang lunggulh nei khak leh zong, Pa aw, nong piak nasep, nong piak sum le paite tawh na lungtang tuaksak in cin kiam ni. Topa hong piak thuphate amah mai muh nadingin a zang ding hiam? A dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing. Na lungkimna a tawntung hi nuam ing. Na geelnate ka sungah hong koih aw. Ka tup ka sawm ka geelna khempeuhte na minthanna a tawntung hisak in. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing, na lungkimna a tawntung hi nuam ing. Na geelnate ka sungah hong koih aw. Ka tup ka sawm ka geelna khempeuhte na minthanna a tawntung hisak in. Na minthanna a tawntung hisak in Topa. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Meigong taka tena it bang it ing. Ka mangthangte, ka mangthangte na it bang it nuam ing. Na khut na khe, na khut na khe, kam le muk hi nuam ing. it bang it hi. Ka mangthangte na it bang it nuam hi. Na khut na khe kam le muk hi nuam hi. Na lungtang sung a thuk zaw tel nuam hi. Meigong tagahte na it, meigong tagahte na it bang it hi. Ka mangthangte na it bang it nuam hi. Na khut na khe kam le muk hi nuam hi. I khut i khe i kam le mukte Topa haisak ni. I kiang haisak ni. Meigong tagahte na it bang, meigong tagahte na it bang it hi. Ka mangthangte na it bang it nuam hi. Na khut na khe kam le muk hi nuam hi. Na lungtang sung a thuk zaw tel nuam hi. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. Na lungkimna a tawntung hi nuam hi. Na geelnate ka sungah ka tup ka sawm, ka tup ka sawm, ka geelna khempeuhte a tawntung hi sak hi. Na lungkimna, na lungkimna a tawntung hi nuam hi. Na geelnate ka sungah hong koih aw. Ka tup ka sawm, ka geelna khempeuhte na minthanna aw. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Oh, na lungtang tuak nuam uh Topa. Oh, ka hihna khempeuh ah Topa nangma lungtang tuaksak in Topa. Ka geelna ka tupnate uh Topa nangma lungtang tuak geelna tupna hong neisak in Topa. Nang omna munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi. Lasak ciang hi kei. Aw Topa, ka kammal bek uh tawh Topa hi tengsak hi loin nangma adingin nungta takpi nuam ung Topa. Na ang Topa tungah tuni khatvei i lunggulhna teng khempeuh sungkhia in tuni in ah pawlkhatte i haksatna kibang lo kha ding hi. Pawlkhatte tuni in ah van gik pua pawlkhat om ding a, lungdamna tawh hong pai om ding a, tuni in natna satna khatpeuh tawh pai om ding a, tuni in ah van gik khatpeuh tawh pai om kha leh tuni in i lunggulhna khempeuh hong mu i Topa kiangah i ngaihsutna khempeuh sungkhia in tuni in ah khatvei Topa mai-ah ki-apna nei khawm ni. Na vai teng khempeuh Topa ap in, Topa khephung tun ngiat ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa nangmah khephung kong tunpih hi. Topa nangmah khephung kong tunpih uh hi tuni in. Ka vaite nangmah khephung kong tunpih uh hi Topa. Ka damlohna, ka haksatna nangmah khephung kong tunpih uh hi Topa. Lungsim tawh nong en Topa, nangmah tungah Topa kong pulak uh hi. Mundangah ka pai sangin tuni nangmah khephungah kong pai zaw uh hi. Topa mundang in tul khat om sangin tuni nangmah khephungah, nangmah inn sungah ni khat om nuam zaw hi. Tua sungin Topa, nangmah in Topa, kote kitangsapnate nangmah in hong pia in Topa, hong sepsak in cin lametna le muanna kong nei uh hi. Tuni Topa nangmah kong pia uh hi Topa. A lamdang, a lamdang nangmah hoihna musak in Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa khephung a sungkhia in, i Topa khephung a sungkhia in. Tuni na dahna, na dahna, na kahna, na gimna, na tawpna, na lunghihmawhna khempeuh tuni Topa khephung a sungkhia in. Midangte kiangah sung hangin amate in ah eite hong simmawh ka hih kha. Ahi zong tuni Topa khephung a sungkhia in, amah in eite hong nawhkhin ngei lo hi. Hong pahpah ngei lo hi Topa hi. Halleluiah. Hong dawng nei Topa hi. A sian lam khut hong len to a, hong dawng to Topa hi. Halleluiah. Amah siam thei lo ngei lo hi. Amah bawl thei lo ngei lo hi. Zekai siam lo hi. Halleluiah. Topa hi na lian. Luah siam lo hi. Halleluiah. Tuni a siam thei pa tawh pulak ding hi a. Khora ba ka sakara me ke sere. Halleluiah. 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 Topa tuni haksatna khatpeuh Topa, mi lakah zong a gen ngam loh Topa, a pulak ngam loh haksatna kiukiau a om leh tunin, tunin tuate tungah Topa nangmah, aw Topa, a sem thei pa na hihna hong kilang ngiat ta in. Tunin Topa, maibing cipin cih nading thei loin Topa, aw Topa, ama lamah Topa, khuamial cip a om leh tunin nangmah in Topa, amaute ading lametna thak hong hi ngiat ta in. Jesu min tawh kong sam uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Halleluiah. Lametna nei lo a, ama lam bingcip hong ngiat ta hi. Om, om, om kha leh tuni Topa, amaute ading Topa, nangmah in lametna kongpi hong sak ngiat ta in. Jesu min tawh kong ngen uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Dam lo a hong paite Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Tunin na dam lo a hong paite om leh tunin khatvei in na dam lohna munah tunin ah na khut na ngai la, nangmah mah na ngen ngiat in. Tunin Topa khephung ka paina in ah ka damna hi ngiat ding hi ci upna tawh pulak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu liamma in eite damna ding kicing khin ta hi. Halleluiah. Ama liamma hangin eite in damna i ngah cih palak, ama kammal pen tuni dongin nungta lai hi. Tu mahmah dong eite lakah nungta hi. Halleluiah. Tunin ah dam lo sa a pai in Jesu puanmong teek lawng leng damna ngah ning ci-a upna tawh a lawn tak ciang damna ngahsa in a ciah mah bangin, tunin Topa in ah hih mun panin ah Topa na biakna, Topa na piakna in ah nangma pumpi tungah dam lohna khempeuh panin damna ngahsa na ciah ni hi ngiat ta hen. Halleluiah. Tua thupha Jesu min tawh i pulak hi. Damna thupha Jesu min tawh i pulak hi. Tunin damna thupha kongpi kihong hen la, tunin dam lote khempeuh tungah tung ngiat ta hen. Na khut tungah na ngai khatvei dam lo ta ding thungetna nei khawm ngeingai lai ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, Topa, tuni-in ah nangma kiang pan hong pai damna ka pulak uh hi. Jesu liamma hangah damna ka pulak uh hi. Jesu liamma hangah damna dam lote tungah tung ta hen. Halleluiah, lutang natna Jesu min tawh dam ta hen. Halleluiah, beng natna Jesu min tawh dam ta hen. Lungkam natna Jesu min tawh dam ta hen. Halleluiah, kawng natna Jesu min tawh dam ta hen. Bil natna Jesu min tawh dam ta hen. Halleluiah, halleluiah. Sisa natna, gu le tang natna Jesu min tawh dam ta hen. Tuak natna Jesu min tawh dam ta hen. Pukhu natna Jesu min tawh dam ta hen. Halleluiah, kilzung natna Jesu min tawh dam ta hen. Sik natna Jesu min tawh dam ta hen. Kang natna Jesu min tawh dam ta hen. Hernia natna Jesu min tawh dam ta hen. natna Jesu min in dam ta hen. Zunsim natna Jesu min in dam ta hen. Tai natna Jesu min in dam ta hen. Kong natna Jesu min in dam ta hen. Ha le zunkhum natna Jesu min in dam ta hen. Sikhang natna Jesu min in dam ta hen. Lungsim natna Jesu min in dam ta hen. Kha lam a suakta lote suahtakna ngah ta hen. Pumpi taksa lam a suakta lote suahtakna ngah ngiat ta hen. I vekpi in khatvei ki-awng, kituak in a awng ngeingai ding a, a ngei theithei awng in a, a sau theithei awng ding in tua pen kha lamah i galdona hi ngiat ta hen. I haksatnate i galdona hi ngiat ta hen. Khat nih thum ka cih ciang a ngei penpen awng ding a, a sau theithei awng ding hi. Tua sungin na natna teng pen paikhiat bang ding a, na lungkhamna khempeuh zang ngiat ding cih upna tawh awng inla tuni in ah khat nih thum ka cih ciang awng ding a. Khat nih thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 Jesu min tawh ka dam zo hi ci khempeuh khut lam awng ziazia ding nei, khat lai khat vai khut beng ziazia nei. Halleluiah, halleluiah. Khatvei thungetna nei khawm lai ni. Khualzin gamvak tua takin ah tampi tak om ahih manin ah tuate khempeuh a min eng lo khin zo kei ning. Ahi zongin ah i phawk bangmah in ah khualzin gamvakte khempeuh adingin ah thungetna nei ni, a nambat khatna ah. A nambat nihna ah dam lote khempeuh tuni hong kikhawm zo lo, hih mun hong pan hong kikhawm zo lo, biakinn hong zuan zo lo, dam lote khempeuh phawk ni tuni in ah amaute om omna mun ah Topa Kha Siangtho in a lawng ngiat dingin upna tawh thungetsakna nei ding hi hang. Halleluiah. Nambat nihna hi hang a, nambat thumna ah naupaite khempeuh adingin thungetna nei ni. Topa in ah thupha hong piaksak a, naupaite khempeuh thupha hong piaksak nangin ah naupaite khempeuh adingin thungetna nei ni. Green card le citizen vai tawh a awk laite khempeuh Topa kiangah ngen ding hi hang a, Topa in ah a lamdangin a sawt lo in a green card te milbok hong tung ngiat ding hi. Citizen appointment ngah nai lote appointment kisam ngiat ding hi. Upna tawh tuni thungetna nei ding hi hang. I gam adingin thungetna nei ni. I Kawlgam adingin, i Zogam adingin thungetna nei ni. Leitungah gal tampi tak om tuni in tuate ah leitungah daihna omna thungetna nei ni. A diakin ah i Zogam adingin thungetna nei ngiat ding hi hang. Khatvei thungetna nei khawm lai ni tua teng adingin ah. Halleluiah, Topa, nangma hehpihna tuni zingsangin kong ngen uh hi Topa. Hih munah Topa damlohna khat peuh tawh hong pai zo lo. Inn ah om Topa na tate Topa nangmah in Topa na a damlohna mun uh ah Topa nangmah na sem inla thupha hong piaksak ta in. Amaute omna munah Topa nangmah damna khut tawh hong lawnsak ta in. Jesu min tawh dam lo, hong kikhawm zo lo ta ding thu kong ngen uh hi. Dahna kahna thuak na tate Topa amau omna munah hong kikhawm zawh kei leh Topa nangmah in Topa, aw Topa Kha Siangtho hehnem siampa na hehnem inla, aw Topa thahatna nangmah Topa hong guatsak ta in. Jesu min tawh a dah a kap ta ding thu kong ngen uh hi. Khualzin gamvakte Topa tu laitakin Topa a paipaina uh ah Kha Siangtho ompih ngiat ta in. A vakvakna uh ah, a khualzinna uh ah Topa nangmah in ompih inla, inn lum lo lum ciang Topa hong tun kim ciang nading un Kha Siangtho na paipai mah nangmah in hong kepbitsak ngiat ta in. Lamsuk lamto ah Topa nangmah kepbitna ngah ngiat ta uh hi. Jesu min tawh khualzin gamvak ta ding thu kong ngen uh hi. Naupaite khempeuh ka phawk uh hi. Topa cidam takin Topa naungek hoihte ka muh ma dong uh Topa nangmah in naupaite khempeuh tungah na hoihna hong tungsak ta in. Green card le citizen ngah nai lo khempeuh ading thu kong ngen uh hi. Nangmah in Topa amaute vaite a kikhia a cin thu le late laikung laidalte nangmah in hong phelhsak inla a green card te a milbuk a to in citizen appointment ngah nai lote appointment ngah a, tukum sungin citizen green card te ka ngah mang kaih nading un Kha Siangtho na sem ngiat ta in. A vanglian nangmah khut sungah kong ap hi. Halleluiah. Kora baka sekere. Topa, tuni-in ah biakpiakna hun ah hih ciang nong tonpih lungdam kong ko uh hi. Tuni-in dam lo tampi tak damna ngahsa in hong ciahsak ding na man lungdam ung ei Topa. Haksatna tampi tak nangmah in Topa nong tolhsak khit man lungdam kong ko uh hi. Topa nangmah in Topa gimna tawlna tampi tak zong Topa tawldamna nong piak khit man ka lung uh dam hi. Topa mun tuam gam tuam a om na tate khempeuh a omna munah Topa nangmah in hong cingsak hong kepsak ding man lungdam kong ko uh hi. Hong kikhawm zo lo na tate amau omna mun ciatciat ah Topa amau haksatna mun ciat ah Topa nangmah na dawn tuah ngiat ta in. Topa ka hunte uh hih ciang nong tonpih a, a ciah lo hunte khempeuh nong tonpih lai nang ut in. Jesu min tawh lungdam kong thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah in tu kik ni leng. Halleluiah. Halleluiah. Tu ciangciang hong makaih Kha Siangtho ahi zongin ah, worship team te, music team te, media team te ahi zongin ah, a vekpi in ah tungah lungdam kohna khutbeng in ah Topa tungah le amaute tungah lungdam kohna nei ziahziah ni, khutbeng ziahziah ni. Halleluiah. Khai le guai, khut na lam ziahziah dih ve ua le. Tunin Topa hong piak thuphate pulak khawm ziahziah dih ni. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin a nasep mahmah in awng ziahziah dih ni. Ngaihsak mahmah dih ni. Halleluiah. Le dih hia le. Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khutbetna tawh Topa awng in pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Hong damsak Pasian in minthanna ngah ta hen. Hong suaktasak Pasian in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khat le khat na kinohset uh la, tunin hong hoih deuhte na ci vo. Hong kilawm deuh ci ei, na mel hong hoih deuh, hong nosuah deuh ci ei na ci vo. Halleluiah. Topa min tawh. Amen, amen. Kei bang bel ka nosuah deuh hia le lawmte. A nasia luai tai ve. Khiukheu bekah. Ai ve, lungdam hang ei le, hun tampi tak pai nawn kei ni, tampi tak om lai manin ah ken a dangte hong pai nawn kei ni, dendak ciangin ah siapa in ah gen nop tuamtuam, welcome speech a hong tuamtuamte siapa in ah hong nei ding hi in ah, tua pen dentak ciang khuai a, khit ciangin ah graduate te pahtawina hun ah siapa in ah tua hong nei to suak ding ci ni in ah, tu in ah choir te, choir sa ding, pawlpi choir, church choir, khutbetna tawh mawk ziahziah ni le. Church choir hong sa khangnote ahi zongin ah hong makaihsak Pa Khaipi, amaute tungah i lungdam kohna in ah khutbetna tawh pahtawina pia ziahziah ni, lungdam ko ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Kha le hunte tuni a ban a pai tawh in ah tukum in ah Topa thupha tawh Lukhuanel kai hong ngah sangkahna panin ah graduate te tuni pahtawina, pawlpi min tawh pahtawina tuni in ah nei ding hi manin ah, tuni in ah tua pahtawina Lukhuanel kai ngahte pahtawina hong makaihsak ding siapa ahi zongin ah, tukum a Lukhuanel kai ngah graduate khempeuh amau biakinn sungah mun hong lak nangin ah hong lut tum nangin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Khatvei i pahtawina in awng kawmin ah khut beng ziahziah lai ni leng uai, lungdam hang ei. Tutungin ah 2026 kum sungah high school le graduate i neih pen mi nga hi in ah, Zosen Nashville ah pai ahih manin ah amah hong om thei lo in ah, tu-in ah a mai-ah hong ding thei mi li teng hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khaikhai khut hong lam o le. Tawngtawng, nang zong Tawngtawng. Ciangin ah Lianpiang. Ciangin ah Siamnu maw. Lungdam hang ei. I biak Topa Pasian in thupha hong pia in ah, high school pan mi thum, tua tak ciangin ah BA a ngah, Bachelor of Science khat le BA Tawngtawng le Khaikhai in hong ngah in ah, hih teng ahih man i biak Topa'n a thakin ah thupha hong pia ta hen. Mipite i vekpi in ah tu kik ni ei le. Den ciangin ah a kitangsam a om leh zong amaute thungetna ah paikhiat ma, upaten hun hong lak khit tak ciangin ah mipite in thungetsak in ah tawpna ah Sia Mangpu in ah graduate-te ading, buaihlate adingin ah thungetsakna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah amaute khahkhia in ah i hunte a ban zom ding hi hang. Lai Siangtho hong sim nuam ing. Job a lian 32 a neu 8na. Ahi zongin mihingte tungah a hong tung pilna pen vanglian Pasian Kha in a hong piak ahi hi. Tunin Khaikhai ahi zong, Tawngtawng ahi zongin ah, Piang ahi zongin ah, Siamnu ahi zongin ah, Topa'n thupha hong piaksak in ah, Topa hoihna hangin tunin ah na gualzawhna uh pen i Pasian Kha, i Pasian Kha Siangtho hang, i Pasian hang hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing. A nihna Late tang thumna, Late nambat 3 tang 8na ah, gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi. Na mite tungah na thupha hong tung ta hen. Tunin na gualzawhna uh tunin ah i Topa hang ahih lam nong mangngilh loh ding uh hong vaikhak nuam ing. Paunak a lian 24 a neu 16na, 14na ah, pilna pen i nuntakna ah khuaizu tawh kibang a, pilna nei lecin mailamah lametna om a, na khan hong sau ding hi. Tunin na ngah uh pilna in khuaizu bangin na nuntakna uh ah a khum ding, mailam na nuntakna uh ah lametna hong neisak in ah, na khansau nang uh, na lawhcin nang uh, na gualzawh nang uh, na daupai nang uh a kipatna hi cih Topa kammal tawh tha hong pia nuam ing. A tawpna Paunak a lian 4 neu 5 panin ah 8na ah, Thupilna le thungaihsut theihna na neih nading hahkat in. Kong gen thute mangngilh kei inla, hoihtakin ngaihsun in. Pilna nusia kei in, tua ahih leh siatna panin nang hong hu ding hi. Pilna deih in, tua ahih leh lungmuang takin na om nadingin hong kem ding hi. Pilna na ngah nading a thupi pen, masa pen hi a, na neih khempeuh na beilawh zongin na zon ding ahi hi. Pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Tuni-in ah Topa kammal in hih sungah a pulak pen, pilna pen na neih theih nangin ah hahkat in. Pilna i neih nangin ah hahkat kisam hi. A nihna ah pilna nusia kei in. Pilna nusia ken. Laisim in, sin in, kan in, pilna nusia kha kei in cih a nihna ah pulak nuam hang. A thumna ah na neih khempeuh na beilawh zongin pilna na zon ding hi. Pilna na zon ding, pilna na deih ding hi. Pilna deih in, pilna in nang tungah na mailam nuntak nang lametna hong omsakin, khan hong sausakin ah, pilna in nang milian hong bawl nangin ah pilna hahkat inla, nusia kei inla, zong inla, deih ngiat in, Topa'n na maban uh gualzawhna hong pia hi. Tua ahih manin pilna in lungmuang takin hong omsak ding hi. Pilna in nang hong kem ding hi. Pilna in milian in nang hong bawl ding hi. Pilna in pahtawina hong ngahsak ding hi. Topa'n i simkhiat kammal le kithapiakna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah pahtawina hun i pia nuam a, upate, president le secretary hong kahto in ah hun hong lak nangin ah amaute hun khat pia in ah amaute sam in i khutbetna tawh muak khawm ni. Lungdam hang ei. Tukum graduation pawlpi min tawh i zat det mate, graduate-te pahtawina hun mang thei kik ding manin ah tua hun pha hong pia Topa min phat masa ing ei. In, pawlpi in ah pakpiakna le laipiakna hi dingin tua ma mipi sung pan mate, nu le pate zong mel thei, u le nau, pawlpi mi khat peuhpeuh in ah a pia nuam i om khak zenzen a le a kiging i om khak zenzen le mate, tuate khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, khutbeng ziahziah ni ei. Tuate pen mimal ahi zong maw, pawlpi member khat peuhpeuh tung pan hi cih maw, tua hong theisak nuam ing ei. In message khak pen Siama Vungpi Lian ahi cia maw, khutbetna pia ziahziah ni ei leh, khutbetna pia ziahziah ni ei. Khaikhai pen BSc mate, Kawlgam dan hi leh BSc Computer Science. Khaikhai tua hong pia pen Siama Vungpi, Sia Tuangte family maw, Liannu hi ei. Tua a nihna pen Tawngtawng. I pawlpi mite pawlkhat thei kei kha leh teh i siapa i tapa maw, i siapate, i lead pastor Reverend Doctor Ngo Suan Thang, Guite i tapa u pen hi ei. Tua khit ciang hi tengah Sian Piang le Siam Sen Piang amau gel unau maw. In ah, a nih uh a graduate khawm hi ziau ei maw. In ah, tan 10 high school jeng pan hi in ah, tua lo Liannu, khat na piak diam lai ah le manpi hehpihna tawh pai pak o, Zosen tang in ah nang sansak mai o maw. Manpi om hia? Om ve aw, khutbetna pia ziahziah ni ei. Zosen pen hi tengah Minthang Grand Pool pana pen maw. In ah amah Nashville pai cia tuni hong mang thei lo hi cih dena siapa hong gensa, ken behlap kik ning ei. In ah, i naute hi piak kawm, tawmcik kong gensak nop pen, Zosen pen skin care lampang sin nuam ing cih maw, college skin care ci dia, tua tangsiatte pawl, tangsiatte pawl hoihsak dan hi a, gen khat nei mate, i tel kia le mang tun ciang dong kik ni in ah, tua kawma cin lam zong uk ci ei maw, cin lam zong. In ah, sum ngahna hoih sai diam a, nun bel cin lam hoih sa zaw dan hi le kilawm, khat vei a gen dan uh maw. Tua khit tak ciang ah, aw, tun tel ing ei, Zosen pen cin lam hi zaw. Hiah Siamsen pen, Siamnu pen skin care lam. Mangpau a dan khat om bo. Cosmetologist. Cosmetology ci mate. In i mai khawng san pian in ah tangsiat khawm a leng hoihsak thei di tua dante ut dan hi. Maw, Topa na thupha hong piaksak hen aw. Sian Piang pen, amau gel pen green card issue hang a federal grant te lem thei lo ci dan le khat hi tuak in ah. Ahi hang tu laitak pen sin ding zom sawm veve. Sian Piang bai le CDL, commercial driving license maw, driver license maw, tua mawtaw saute hawl theihna license maw, tua sin sawm ing ci ngiat ei maw. In i mit khan mu lian ei, in Topan thupha hong piaksak hen aw. Tua khit ciang ah Tawngtawng pen gual tungtuang liuliau sa Topan ah in hong ciahsak maw, kum 4 sung zosak in ah, New York ah Judson i zen kei, i Khup Topa i sangkahna i ci ding hiam, ahih kei leh i Khup Topa Herbert Khup i DD a kipiakna maw, doctorate kipiakna sang, Colgate sang hi in ah, ci bilbel leng tua hanawtna Colgate tua pen e, a company maw. A kibang hi na hiang, a mi maw, bang maw, a donate kibang di ve, Colgate University hi in ah, kum 4 sung a sawng a om ngiat maw, na khawng zong sem. Bek tham lo kum 4 a om sung in ah, England ah, Scotland ah, Ireland ah, gam thum, UK gam thum ah a sang pan a kipiaksak ngiat, semester khat zin maw. Tua khit ciang ah high school a kah sung in ah, Ireland mah ah International Scholar Program ci in ah, Jengte in ah thei mahmah in teh ci ziau ei a man maw. Tua tak a pen nu le pate in ah sum piaksak in ah, ahi hang in ah lai hat teng a kiteng lak a pai in ah, ISP tawh Tawngtawng pen college a kah ma zong gamdang pai maw. Tua khit tak ciang ah Cape Town ci in ah South Africa ah 2024 a tua Nelson Mandela te i gam ah maw. A man tua teng a va pai, internship mah. Tua khit ciang ah 2025 Switzerland, Geneva, Switzerland ah zong va pai in ah, Tawngtawng i major pen International Relation, nidang lai ah IR i cihte maw. Tua ciang mah pen kumpi lam ah zong sem kha thei, a sang pan bang ahih ciang ah, i tu laitak ah Department of Rubio a pen bai pak le State Department maw, State Department ah nasem ding dan namte hi cih tua kei ciapteh dan le kei theih dan, pahtakna hi zong lungdampihna tawh pulak ing in ah, ama i matutna, gualzawhna khaici pen i pawlpi sungah mate hong kizel ngiat ding in ah upna tawh la ni ei, khutbetna pia ziahziah ni ei. Tua khit tak ciangin ah, nasep bel summer sung gel ning ci hiuhiau ei maw, a man ah, in ah, kin lo, in ah, nawhtat lo hi photphot ei, nasep tawh kisai ngah ngap lua in koi lam siau lo zaw di cih dan khawng hi la kilawm maw. Tua siapa le sianun thei lua ei, siau lo lo ding lampang pen. Tua zong themcik la khailsak nuam ing ei. Tua le Khaikhai, veilam ah mate, Khaikhai hong graduate a le a mel khawng zong hoih mang vo. Nungakte na en dih vo. Media khawng zong, siamnute khawng zong na sam mang vo. Computer science hi in maw, hih theih nei dih vo. In ah Khaikhai zong lungdampihna tawmcilik pulak nuam ing ei. Amah zong, tha ka ngah pen kei ka high school lai amau zum lo tak a gen ahi ve. Game uk lua ci ngiat ei. Ei innkuan tekin a zong ciamteh ni maw. Game i uk luat a le zum ding hi lo. Tun a teci panna suak ahi ve. Ahi hang a teci panna suah theih nading a, tu zawh kum 5 teh, college ka man teh, kei bang mi suak nuam ka hiam cih theih theihna khat ka lungsim sungah om ci e. Tua tak ciang a, kei tu zawh kum 5 ciang a tua bang ngimna nei ka hih leh, hih game pen ka khawl kul ci ngiat e. Tua hi tak ciang nu le pa i thungetna zong om ve mate. Ahi hang a, game i uk pen ki-uk thei mah a, ahi hang game pen i khawl loh phamawh hi. College khawng i graduate nop le cih mate, Khaikhai tungtawn panin ah i Topa min tawh i pawlpi a ding pulak ngiat ing ei maw. Game i suai khawng pen zum ding hi lo. Ahi hang khawl kul hi cih theihtheihna i neih zong pen i masuan a ding a thupha hong hi ding hi cih le, Khaikhai bel master zom kha thei, ahi hang na sem pah di, sum zong pah di ci lian ei. Nunu le papa dan mai dia business lam lut lian ei, ama i ngaihsutna maw. In ah, khuasunga te zong siau ing ci maw. OKC pen popular sak pian se veu aw. Ok lo ma ding maw. Khuagol zawi ven ci e. Tua hi tak ciang a Khaikhai zong nasep siau khin, mun tam sim a siau ahih manin ah, a hoih pen mate hong piaksak nading. Tua le, Khaikhai, Nasep khawng i ngah ciangah church ah zong contribute kik ding maw. Tua khit tak ciang no hong advocate ding. Education pen ei family a dingah i ticket mate, bang ai a, nasep hoih pen ngah leng innsung masuan ah thupha tampi luang thei ding cih tua. Amau zong hanthotna kawm le amau i masuan ei pawlpi a dingin ah, ka thangahna tua teng pulak hi ning in ah, JIC te mate, JIK te, pak kiging teng, san nun seh teng hehpihna tawh mai hong pai vo leh khutbetna pia ziahziah ni. JIK, yes, yes, khutbetna pia ni, maitai mahmah uh ei. Pak a bantan na pia vo, pak a bantan na pia vo. Ok, ok, lungdam ei le, lungdam mahmah ei le. Tuna pawlpi min tawh President pu in mate, a bantan piaksak hen o, khutbetna pia ziahziah ni ei. Kei zong siam sen ci khan maw, a lai tungah hong na theih siam vo. Tua ciang bel zo sen hi, Pa Kap. Tua i khak nadingin ah ka gen nop pen, ei innkuan khat hi ta in ah, lai a hat vive zong deih mah hang, i tate maw. In ahi hang, tu semester, tu graduation ah ka zak thu khat pen, hih pen, a sanga zo in ah, tua sang, tua sang zom ding hi cih kipulak. Tua mah bangah, khangnote nih le thum hi taka sang naupangpa pen, a sang manteh World Ding Cup sin ding ngimna nei hi. Topan thupha hong piaksak ni, thu ngetsak ni ci e. Tua khit ciang khat leuleu pen, hia sang naupangpa pen, a man ciangin ah TCC ah HVAC, mate, tua Aeon a i sepsep, Aeon company in a sep, HVAC license la ding ngimna nei manin ah, a maban a ding thu ngetsak ni cih va za kha ing ei. Tua ciang tua pen i pawlpi a ding ciahpih ing ei. I hihna khempeuh ah nu le pate na zong lungkim taka mate, Pasian hong piak cidam ludamna tawh i sep theih penpen, i sepsak ngiat ding le siavuan suak lo dingpi siavuan a mumu mawk lo a mate, a hihna bangkim uah tha i piak ngiat ding, pawlpi min tawh hi ta leh ei nu le pate ngiat ka thangahna hong hawm sawn ing ei. I vekpi tungah Topan thupha hong pia hen cih thupha hong pai ing ei. President pu in a gen nop a neih a le amah tawmcilik, hun pia lai ni ei leh, lungdam ei leh. Lungdam hang ei. Amau tuni-in ah graduate-te bek hi lo-in ah, nu le pa zong lungdam, i pawlpi zong lungdam hi hang. A hang hiam cih leh i mailam ah ing-in ah i suan, i belh i suan ing hong makai ingte, mipil misiamte man ah i pawlpi min tawh lungdamna, lungdampihna pulak hang ei, lungdam ei. Lungdam ei leh, lungdam ei leh, ci ni ei leh ko. Hai, hoih sa hi a nguai. Ina, Zosen pen khutcin bawl a ut ngiat hi ina, tun zong a bawl sasak thei hi ei maw. Ina, Topan a unau tang un ah Nashville pai uh ahih manin Topan cidam a hong tunpih nang ina thungetna phawk ni cih tua pulak nuam ing in. Tuni ina hih buaih late a nu le a pa tek na om uh leh a ding, na omna pan hong ding limlim sin vua le khutbetna hong pia nuam ung ei. Lun niang kikhawm thei hi a, Sia Kamte hong ding sin vua, hong ding sin vua. Nu le pate zong Topan thupha hong pia hen o. I tate gualzawhna ah a lungdam siam, Topa hoihna a mu siam ing ina, Topan a thakin a thupha hong pia ngiat hen o. Hai le nguai, Sia Mangpu hong kahto ina, mipi i vekpi ina en thungetsakin Sia Mangpu ina zong, tawpna ah thunget hong khak nang ina amah a sam hi ni ei. I vekpi in thungen khawm ngeingai ni maw guai. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung ei, nangman thupha hong pia in, tuni in Topa na tate hih laitakah Topa Pasian nangma mai-ah hong ding a diakdiak ina, aw hehpihna tawh Topa Pasian nangman hong itna, Topa thupha nong piakna hangin Topa Pasian sangkahnate panin ah gualzawhna nong piaksak hi. Khaikhai ahi zongin, Tawngtawng ahi zongin ah, aw Sianpiang ahi zongin, Topa Siamnu ahi zongin, Topa Zosen ahi zongin ah, nangman Topa a sangkahna ciat pan un ah gualzawhnate ngahsakin nangma thupha nong sansak manin kong pahtawi uh hi. Na tate maban ding khempeuh Jesu nangmah khut sung kong ap ngiat uh hi. Pa Pasian, bang sem ding, bang hih ding, maban bang cih ding cih khempeuh Topa Pasian, amaute geelna ngaihsutna a neng a tawngin Topa a theih a mu Topa nangmah na hih mah bangin ah amaute geelna tupna sawmnate Topa hong tangtunpih ngiat ta in. Pa Pasian, sang maban zom dingte a zop ding uh Topa Pasian, a sangah thupha ngah uh hen la, nangmah ompihnate mu in Topa Pasian, nangmah kithuahpihna, nangmah lamlahna tawh maban limci Topa hong neisak ngiat ta in. Nasem silbawl dingte hong Topa Pasian a sep ding uh, nangmah deihsak mun penpen le Topa Pasian innkuan a ding, mimal a ding, pawlpi a ding, Khazih a ding, gam le minam, hong tawisak ding nasep hoihte Topa hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, na tate nangman Topa Pasian pilna siamna a nak nangmah na hih mah bangin ah pilna siamna a ngahna uh tungtawnin ah nangmah hong telin, nangmah zia mah tawh nungta in, nangmah mah Topa hong lungdamsak tate hi-in ah, a nuntakna sung uah Topa nangmah lamlahna bangin ah a sepna bawlna uah Topa Pasian a gualzo ding, a matun lai dingin ah thupha hong piaksak ta in. Oh, Zosente unau khualzinna thupha hong piaksak inla, cidamtakin Topa hong tunkik dong Topa nangmah kepna hong ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah na tate nangman Topa pilna siamna Topa, kote hanciamna pan le Topa, kote hihzawhna pan ah Topa ka ngah uh Topa, sakha het loin ah nangmah kiang pan a hong pai pilna Topa nong ngah manin ah, tuni-in a gualzo ka hih manun ah, hih pilna in Topa Pasian nangmah ading a kizang thei, nangmah adingin Topa Pasian kong piakkik theih uh pilna hong suaksak ngiat ta in. Oh, hih pahtawina lukhute, hih pahtawina puante in Topa Pasian, nangmah hoihna, nangmah itna ka ngahna uh lam Topa Pasian hong mangngilhsak loin ah, nangmah adingin Topa ma a pangkik a, Khazih ading, pawlpi adingin Topa na hoih a sem dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, a nuntakna sung uah Topa nangman thupha hong piaksak inla, oh, innkuan ading, oh, nangman Topa u sung nau sung ading, oh, pawlpi ading, Khazih adingin Topa, oh, mun khat teitei ah mapang a, kiu khat panin Topa Pasian nangmah adingin ta kalsuan in ah, nangmah adingin na hoih a sem ding thupha hong piaksak ta in. A sepna bawl nading khempeuh, a maban khempeuh ah nangman thupha nong piaksak ding le, hih ciang Topa sangkahna nong kithuahpihsak, gualzawhna nong piaksak mah bangin, a maban khempeuh uh Topa nangmah tonpihna, nangmah makaihna, nangmah ompihna tawh lawhcing gualzo in, nangmah thupha a sang na tate nong suahsak dingin, Jesu min siangtho khut sungah ap in thupha pia in, kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Hai le, lungdam hang in ah, tu-in ah graduate-te khahkhiatna nei ni, khut beng in ah awng khawm ziahziah in ah, amaute in ah a mun ah hong pai kik nangin amaute a sawlkhia hi ni ei le. Pai suak vua le, hih lai ah maw, hih lam paikhia vua le. Khut beng ziahziah lai ni ei nguai, lungdam hang ei, Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. Na sia lua uh ei. Lungdam hang ei nguai. May kha sung pen buaih lak kha hi ngiat in ah, Topa in ah thupha hong piakna mu i hih manin ah, Topa in ah a lamdang in ah a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Tukal sung in ah, vai tatuam hangin ah khualzin gamvakte om hi mah leh, Topa in eiteng hih lai-ah hong kimukhawmsak ahih man i lungdam. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi, ci-in ah awngkhawm ding ei, thum vei, khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei le, lungdam ei. Hai le, tuni-in ah eite lakah kha hong vak ding Sia Lang Kap, Sia Lang Do Kap, Suangzang ah pastor sawtpi a sem in, America hong tung in ah Columbus om in ah, tu tungin amaute innkuan in hong pai hong ci ahih manin ah hong ding hen la, khut betna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Sianute zong hong ding vo. Aw, hi a lam, a mai lam hong pai ve vua. A mai lam nong pai uh leh siapa kiang zong awl, ko kiangah zong awng lai ei maw. Ci ni ei le, lungdam ei le, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Khai le nguai, na kinohset uh leh, nang, tuni nang kong muh khak lungdam ngiat ing ci-in ah na kinohset dih uh. Tha ngah hang maw te nguai. Tua tak ciangin ah kal khat kal nih sung om thei lo, Nepal panin ah Nepal puan tawh, Nepal ngim tawh hong ciah ahi i missionary teng hong ding in ah khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei nguai. Tui haksa lua, vot lua ahih ciangin ah numeite bang kisil man lo ci ahih manin ah Nepal ngim tawh hong ciah veuveu uh hi. Tua ahih manin ah Topa na tanu a tapate siate Topa na thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Den ciangin ah kitangsam bang ahi zongin maikal ah ahi zongin ah teci panna amaute tung panin a om bang hong lai ding hi hang cih zong tua hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ko zong cidam in ah inn hong tung in ah buaih la pen ahih leh ko paina ah mi 900 val in ah BA buaih la om in ah tua tak ciangin honorary ci-in ah hih ko dan ah hong kipia pahtawina doctor ngah pen mi 11 pha in ah cidam takin ah nuam takin ah hih lai mun panin ah ko zong cidam takin hong tung ka hih manun ah lungdam ung ci zong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah Sia Kampite zong amau zong OKC mah ah Khaikhai in va la in tua lai mun ah amau zong va pai in ah nung nipi le tu nipi pen i biakinn ah i kikhawm i tawmpel hun hong hi kha leh kilawm hi. Ahi zongin ah khualzin gamvakna ahih manin i zinvakna tek ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Zanin ah Pa Thangpiangte innkuan Kawlgam ciah in ah tu laitakin Kawlgam ah Pa Thangpiangte innkuan le Pa Liaukapte innkuan a om suakin tua tak ciangin ah Seli Wai le Khaitawng missionary a na kuan uh hi. Tua tak ciangin ah zing ciangin ah thai ciangin ah Lamsan Khanih Tang missionary Japan ah mate, Japan ah kuan ding ahih manin den ciangin ah hun tawpna ah thungetna neihsak ding hi hang. Tua lai mun ah pek khat pek nih a pia nuam zenzen na lungsim ah a suah leh a upate in ah a nungah hong dinsak in ah pek khat pek nih 10, 20 bek i ngah zongin ah a paina hun sung kha khat le lang kha nih tang bang sungin ah nuamtuam ding ahih manin ah tua upate in ah den ciangin ah hong na i ciah khiat lam ciah ah ding hong dinsak hen la, a pia zote in pek nga pek khat gawmkhawm leng 100, 200, 40, 50 hong pha le zong kicing ahih manin ah Topa hoihna i muh nangin ah mission kuante i thapiakna zong khaici tuhna zong hi ding hi ci zong hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tu laitak pen ei America sungah Nu Lawhno zong khualzin Phoenix ah, tua tak ciangin ah Nu Tel zong khualzin Florida ah hi in ah tuate Dalbawkte unau teng zong unau guk sagih tang a innkuan vua khual a na zin uh hi in ah Disney World a na pai uh hi in ah Topa in cidam takin ah inn lum lo lum hong tunsak ngiat nang Topa in amaute cidamna hong piaksak a khualzin gamvakte khempeuh Topa in cidam takin inn hong tutpih nangin ah thungetna ah phawk lai ni ci zong pulak nuam hang. Tuate pawlpi sungah nungkal sungin ah Angela Kim, Pa Kam Khaite ta a awm sabawk khat ki-at in tuate Pa Pau zong a mit ki-at in dam lo neuhneuh om ahih manin ah thungetna phawk ni. Sia Pum i phawk banah tua tak ciangin ah Nu Man nungkal sawn ni Sani nitak panin ah zato a tung hi mah leh Topa in tu-in ah inn lum lo lum ah om ngomsak ahih manin ah damna hong piaksak nangin ah Topa kiangah thungetna tawh mapang ni cih tua a thakin ah i pawlpi vai hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah Topa in thupha hong pia in ah i hun hong nai ziau mahmah ta in ah Zempau pute tawh pen June 12 le 14 ahih manin ah vacation a ten nai lote in hong ten un la, hih lai mun mah zang ding. Tua tak ciangin ah nu pa ah a om theite i lungdam. A om thei lote zong nu ahi zong pa ahi zong kah teitei ding. Tua ahih manin ah vacation hong la un la. Vacation hong la un la, ka aw a bei vat hi ei maw, na pata vovo. Vacation hong la un la, vacation hong ten tek un cih i lai panin ah hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei. Tuni-in ah Sia Kapte hong om thei in ah nakpi takin ah lungdam in ah, Malia zong a thei pawlkhat om ing in ah hong lamen ing. In ah amah zong hong om thei nakpi takin ah lungdam, sianute in ah zong zui thei nakpi takin ah lungdam cih thu pulak nuam lai ing ei. Tua tak ciangin ah July kha a Sia Thangpu tawh i khembawl nang vai tawh kisai in ah a mi kitangsam lai ahih manin ah, i pawl dang ahi zongin ah, a lut nuam om leh, khangnote, Sannuai zong mah ciang ahi zong Mangpi ahi zongin ah, pawl dang panin ah, va hong lut theih nangin ah mi kitangsam lai ahih manin ah, i limitation, i limit cing nai lo ahih manin tua zong, va sam lai ni cih leh, tua tak ciangin a nungin hong kidong khat pen Zempau pute hong pai hun ciangin ah, pawl dangte kihel thei diam cih hong kidong kha lai zangin ah, kihel thei lua hi, a ut zahzah hong pai hen cih mate, i Instagram ah zong na na post sak un la, tua dan ah hong dongte zong pawlpi mite in ah, kilut thei hi, mi a om zahzah, kilet khan ding hi ci-in ah na na pulak sak un cih zong pulak nuam ing ei. Den ciangin ah kitangsam om leh, hong zasak kik ning in ah, kei thuzaksakna tua tek hong zang pak ning ei, lungdam ei maw. In ah tu-in ah chairman te sam kik ni ei leh, khutbetna tawh muak ni ei. Tu ciangciang mangkaih Kha Siangtho tung ahi zongin ah i vekpi tungah khatvei khutbetna lungdam kohna nei khawm ziahziah ni le. Topa'n thupha hong pia, Nepal mission kuante zong cidam takin ah hong tung ka hih manun ah, tuni-in ah mission kuanna vai bang, vai bang teng va sem na hi vuam, koici dan teng va gamta na hi vuam cih zong theihnopna zong om sim ding ahih manin ah, tua reportna, ahih kei leh teci panna ci ding hiam, tua teng neihna ci-in ah, mission kuante hong paito ding maw, ahih kei leh mah ciang pia ziau ding maw cih zong, hong paito mai vua i vekpi in ah ding khawm ngeingai leng zong kithanop suah lel in maw. Mission kuante hong paito dih vua lawmte. Mangpi a puan hong silh lian ah hiah Nepal pan a puan hi lian ei maw hih pen. Ko bel tuni hong silh man nawn kei ung in ah. Nih vei thum vei na silh khin ta uh. Thangahna themkhat ciat gen photphot ni ci. Ai vele, siapa hun pete tom gen ning mute. Zai masi, ci ai ve mau kimu ciang maw. Ana, ya. Hina, a liak, ni nga. Ula ebel kom nenu pen kal khat val deuh sok ve maw. Hina, a masa pen ina, a liak, khangno min tawh zong mute, pawlpi min tawh zong hih pen i paicilna hina, siate nih tawh zong mute, khangnote tawh a masa ina ka kithuah khak. A kithuahthuah sa ina yang tua tung pen closely a maw kithuah khak kai mana masa ina siate tungah lungdam thu ko masa. Tua khit teh, hih tungtangah sum le pai tampi kisam ahih manin ah mission pan zong pawlpi pan zong pawlpi pan ahi zongin ah, a dekdek khangno makai maw tawh ka seppih lawm le gualte tung zong amaute zong lungdam thu kong nuam ing ci gen nuam masa ing. Hih tua tung ka pai uh bel, nente zong lawmte zong gen in ci-in ah a tamzaw bel hih a vil, ei lampau le a vil dan suak zaw ve maw. Hina amau hua lai-a missionary te i omna ko na pai kawikawi suak ve maw. Hina Pasian thupha tawh, nuam mahmah ina kei pen tuni le 20 a Kawlgam ciah ina Khamtung khat vei pai ngei e. Ina tua lai pen tua lai zong lampi hoih khin lo ta e maw. Ahi zongin ah ken tua pen Khamtung pai ngei lo ka cia sia sa mahmah e. Ahi zongin ah tua tunga ka pai pen bangci ding hiam, nidang a ci mai ni ei. Nu le pate gen Khamtung lam a sia a cih dan tawh kibang in teh cing maw. Lampi pen ken cih taka ken ina hih paikhia leng a kibung ding hi ziau ci mai tawng ei. A yang bangci ding hiam, tuk hi lo na phadawm ci mai ni maw. Ina lauhuai bel lauhuai mahmah ina, bangci ding hiam, lauhuai tua khit teh hua lai-a a dekdiak ka thangahpih pen ahih leh bel hua lai-a Pasian nasemte maw, mahmah tha ngah ngiat ding ina amau, hua lai-ah nai khat nai nih gentehna nekkhop pia ding bang hi leh amau i omna pana nai nih khawng khe tawh pai ci e. Ina tua bang khawng i zak ciangah ei hi lamah biakinn i pai nop lo, ei kei leh khuahun hoih kei i cih dana i pai loh ziauziau tawh bel na kikhai mahmah e maw. Amau khe tawh na pai tangtang ina tuan pen kei a dekdiak kei mahmah thang guan ngiat suak ve maw. Ina tua khit teh ya ina mailamah ci mai ni ina tukum pen tua hih pen tukum a kigel pai ahi teh khangno tampi zong pai nuam om ina ahi zongin ah hun lekna tuamtuam tawh deihzah khangno tam lo ci mai ni ahi zongin ah mailamah mate hih pen a kipatna ahi ngiat ding mate khangno sungah a Pasian thu hi nai lo, hih a paikhia limlim leng pen hih lai-a i om dan le mi nuntak zia tua bekbek thei leng zong manpha khin maw. Pasian thu pha nai lo. A tua bekbek khangno hih lai-a a dekdek khangno a khangtote bel kei bang theisak nuam ngiat ing maw. A diakdiak Nepal lam ci mai ni. Ina mission zong kipai neknek ina zong tua Nepal ngiat pen nuntakna haksa ngiat a ciang maw taw. A diakdiak hih lai-a khangnote a ding kemang deihsak phadiak ing ei. Ina na vekpi tawh lungdam ei leh. Okay, Jeremy, ko. Okay. Jeremy, ko. Nepal i vai ciang ko hian ci zaw ciang a, Nepal pen ka first mission ciang a, no cik haksa pen maw, le ko circuit masa ka tung a, i mu sei lo, ka nom lei ta, nu le pate phawk lei ta, an zong na sei lo lai. But tua khit ciang, sempi ta maw, an zong na sei, i zong i mu sei maw, nu le pa zong naisun na la nopsa lei ta. But ai le, kei le ka nu mah bo ko, road, mountain ah bo ko lau mahmah maw, lau ei ciang a ko lau lei ciang, zong ek bung sung teng zong zang nei lo ciang a zong zang sei lo maw. Ek zong sa no bel lo, zang sei bel lo. Zong zang no bel lo, ko zong ka seu, 5 day zong ka seu bel lo lai ko. Kei le ka nu mah ka seu bel lo, pasal te bel ka seu maw. But ken bel, ka first mission ciang a bel, a masa bel hamsa, but nopsa mahmah maw, Topa tungah zong lungdam hian mission paisak maw. Keimah khat ka hoihsak pen, amau i Pasian a phat dan maw, Pasian i phat dan pen ken, ka mut ciang le ong khoih mahmah maw, different mahmah ciang a, amau i le music instrument ong le mic ong amau nei lo maw, amau a khut bek beng ciang la sai zo, tua ka mut ciang, Pasian a naih dan hat mahmah maw, strong mahmah ken tua ka mu ciang hi dan mission zong ka pai zong, le experience, new experience ciang a zong new, I learn new things maw. So Pasian tungah tua zong lungdam mahmah ciang hi dan mission zong ka pai si zong, ka lungdam ciang nomai thunet le support ong piak zong ka lungdam mahmah nge, lungdam. Ai ve, a masa in a i biak Pasian tung le pawlpi mite tungah lungdam ko masa nuam ing. Mission paite laka kial sei kai man zong lungdam mahmah le angtang mahmah kisa ing. In tua tung mission pai pen, ka painate zong ko ka pai uh lungdam mahmah maw. In tuma banga ko zong ai ci nge amau tungtawn pana ka lak uh tampi, ka thangahna tampi tak om. In a detail a bel ong share deuhdeuh na no tong ina a yang lungdam mahmah le angtang kisa mahmah ing ci tui teng ta. Zai masi, ci ni, tua pen Pasian phatun a cihna hi na maw, Nepal te, amau pen thum mite kiho dan le thum lo mite kiho dan pen an na khentat uh hi na. Ka zai masi cih pen Pasian phatun cihna hi cih tua hong gen masa nuam ing ei. Tuni in a, a masa in a Topa in hong kimuhkhak kik ahih manin Topa tawh lungdam ko masa ngei maw. Hih panin a paikhia tak ciangin a zong kisi thei, kimang thei ahi zongin a Topa in a cidam takin a a kuamah tek ka vek un a mi guk hong kimukhawmsak kik Topa tawh lungdam. Zani in a zong tampi tak na na gen khin in a, tampi gen nawn kei ni in a ka lungdam mahmah na pawlpi mite in thu hong ngetsak in a, hua tak a zong ka paina vuah lampi sia mahmah hi ta se mah leh a khua ka tun ta ciang vua pen guahzu keuhkeuh, lamkal ah guahzu lo cihna hi na, tua pen Topa ompihna ka muhna khat uh maw. Hih panin a zong ka pai vua, haksatna tuak Topa ci ni, den ciangin a lawmten a kicianin a, a detail a sin a hong gen in ci na. Ka thangah mahmah na khat ah bang om hiam cih leh, amau hua takah Pasian nasemte pen a kipawlkhop dan uh pen thangah huai ngiat. Lungdamna thu a gen a va kizui to ciatciat, pangkhawm ciatciat, tua bek tham lo in a, i va pai a, amaute i nuntakna i muh dan le hih lai mun san takah om a Pasian thupha i san dan pen tua zong kilamdang thupi ngiat maw. Amau pen nai 2 bang pen Pasian bia dinga pai hi na, ei hih takah pen mawtaw tawh minute 15, minute 20 nangawn zong pen Pasian phatna biakpiakna hong kipia nuam lo thei zel maw. Tua khong i muh tak ciangin a i Pasian thupha i san lam le Pasian hoihna i muhna tua zong gen nuam ing. Hua tak ka paina vua amau kiangah lungdamna thu a tunna pen sawt nai lo, pawlkhatte bang le a khua ah, kha 6 a sepna uh zong om pan cih bang a tuamtuam hi na, tampi tak Pasian hoihna va mu le tuni in a, a thupi penpen le kei ka thangah mahna khat ah bang om hiam cih leh a hua taka Pasian nasemte in ah, en ah Pasian nasem in ah Sani ni in ah antang ah thu ngen in ah Pasian tawh i kizop pen phamawh kei ci. Ahi zongin ah en thu ngen in ah i zi i tate pen an a nek ding uh om lo in ah a kuang vua bangmah om lo, an nek ding om lo gilkial a i muh pen tua pen ka khasia suak pen le tua pen haksa ka sak pen hi ci maw. Hi taka pen i deihdeih ne thei, i duhduh ne thei, i duh loh khawng kihuan leh ngawl cih dan khawng maw. In ah i deih bang kihuan pha kei leh phun nuam cih dan khawng a i om pen tuni in ah ei i comfort zone panin ah i va paikhiat pen thupi mahmah hi. Khangnote zong pen va pai in ah mailam ah zong, maikum lam ah zong kigelgel to lai ding a, tuate ah zong ei i comfort zone panin ah paikhia in ah lungdamna thu va gen in ah amau tawh i kimuh ding pen zong thupi mahmah ding le tuni in ah a tawpna bang gen om ka hiam cih leh i va muh limlim a, amaute in ah bang gen hiam cih leh ko mual tungah om in ah no a cimawh hun a kithei ngei lo. Lungdamna thu gen a nong pai a nong phak limlim uh pen no a, ko a dingin ah mission hi khinta hi uh teh ci maw. Bang hiam cih leh amau omna pen mual sang penpen ci ni, mual dawn ah a om hi in ah a pastor-te bangin ah ko pen khuapi sungah lungdamna thu gen a zong innkuan ah zong om thei. Ahi zongin ah ko hiah khuapi sungah teng in ah lungdamna thu gen le hong pen hih mual tunga te in ah Pasian thu za lo ding ahih manin ah bangbang ahi zongin ah tua lungdamna thu mah a gen dingin ah hih banga mual tungah om hi ung ci khawng hong gen tak ciangin ah tha tampi tak ngah ung ei maw. Tua ciangin ah tuiphumna zong na na nei thei ung, Pasian thupha tawh i thungetnate Topa hong dawng in ah mailam ah mission sep ding tampi tak om lai. Pek khat pek nih i neihte mah kaikhawm in ah Pasian a dingin ah mapang in ah lungdamna thu a kipuakna munmun ah, Jesu gupna thu a sang a kigenna mun ah, piangthak mi a om omna mun ah Lai Siangtho khawng bang pia zo leng pen thupi mahmah ding le lunggulh mahmah ung maw. Hua taka lungdamna thu a gen tak ciangun ah Lai Siangtho om lo ahih cianga thu-um mi thak a om hangin ah a follow up ding bang dan a, gamta ding bang dan a om ding cih pen a thei lo uh ahih manin ah a mailam ah i mission sep ding pen tampi tak om lai hi. Tutung pen Nepal mission a ka pai uh pen ko a paite zong hampha le tuni in ah pawlpi mi a nei pen pai a lian pen dong thungetna tawh sum le pai tawh ahi zongin ah hih mission tungtang ah hong panpih a kuamah khempeuh tungah lungdam gendop tampi tawh khuabawl phot ni. Topa thupha pia hen. Khangno min tawh a kipai zong suak ahih manin ah ken report na a detail zaw in mate pawlkhat hong gen ding in ah media ten zong hehpihna tawh tua pen na na koihsak un la. A tampi bel i gen ding om in ah, ahi zongin ah hih PowerPoint ah zong a tamzaw bel kong koih kei a maw, bang hang hiam cih leh i theihsa dan a Sia Thang pai ciang a gen dan in ah pawlkhat i pawlpite kikhopna cihte pawl bel hih media kikoih kei leh ut maw, bang hang hiam cih leh hih pen ngammial taktak nasepna ahih cianga social media i koihkhiat ciangin ah amau a dinga pawlkhat a kikhak tampi om ahih manin ah a tamzaw et theih ding cihte pawl bek kong koih hi in ah. Dena siate in hong gensa mah bangin ah khangno min tawh pawlpi tungah ahi a, mission tungah ahi zongin ah mate khangno ka makaihpihte tung vua ahi zongin ah lungdam mahmah, hih teng panin ah hong gen pha kikkik nuam ing. In ka pai uh pen May kha ni 7 ni, ni li ni nitak in ah va pai thei in ah May kha 18 mate Monday ni in ah inn hong tung kik hi ung in ni 10 lian va pai thei in ah hih hun sung tengah ahi zongin Pasian nasepna tampi tak mu kha ka hih manun ah Topa tungah lungdamna thu ka puak uh hi. In dena Donnu gen pen bel keu zong a kisil nuam lo hi lo in ah a mun om lo ngiat. Ci dan hi zaw ei maw. A kisil nading mun om a om lo hi cianga a senpi lo ngiat hi zaw hi cih tua hong gen nuam ing ei. In hih tengah na muh theih mah bang vua keu leh hih tengah Sia Khen maw, in a next slide ah pai leng. Hih pen Sia Khente. So, tulaitak hih pen amau a dinga a nisim nuntakna uh hi ei maw. Ei khatvei i pai pen i gen ding tam mahmah, ei hang hih pen amau nisim nuntakna e. Ina bang hia, tua keu va pai thei ina, amau bang dana Pasian i cih pen va mu thei ka ciang uh a keu pen hampha kisa maw. In bangmahpi ka serve zawh loh hangina amau bang hia, amau zong a lung uh dam leuleu, amau lam pan cih dan teng hi na. In Pasian a it dan uh bel gen ding hi vet lo in, i cih tak ma i dina khatvei a tawpna pen koihsak lai vo lawmte. Ina ka a laizanga ang pai kik leng. Tua khit cianga hong gen lai leng hih a gei-a pen phadiak bang hileh, sleeping bag, sleeping bag pen Sia Khen in nong pok lo uh phamawh cina. In a hoih a, a hoih hi ei tua hong gen pen bang hang hiam cihleh, pawlkhat dena bawngbuk ka cihna uh bang hileh lupna ding om lo, lupna ding om lo ei cianga amau a vengte kiang a ngetsak maw. In pai kik leng i theih mahmah dingah pen amau Pasian gumpa le Topa a sankhet uh cianga, siapan tui a phum ciang bang hileh amau a khua tengin en e. En in tua pen bang hiam cihleh, tun amau a bawng a bawng a mai ve maw, tua a bawng pana Christian mi a pianga ahileh, a sih leh zong gui nawn lo hi ziau. Bang lo khat ahileh bangmah hih nawn lo. Hih pen amau nuntakna pen amau a dinga a si dana ngaihsun ziau. In ka gen nopna ah amau Christian i cih ziau pen ahileh amau a dinga a nuntakna a pia takpi maw. Ina, tua lupna ding om lo ei cia amau midang teng kiangah hong ngetsak ina, in amau hong phal vilvel ina lum. Ina lupna khong zong maw, siangtak a gen leng, a lupna a nei mahmahte hong lupsak pen hileh hih sing tungah a kilum e, sing hi dana a neu kiukiu sing tungah lum ina. Khatvei lum ding ina zan tho a kilaih leng bel ka lasa i pumpi teng khempeuh nat a ci a na kei bang, sidup zihziah lel maw. In tua dan a hianga, Pasian i itna tawh nopcih taka nuam in, Sia Khen in sleeping bag hong pua vo cina, keu zong sleeping bag keu a ding tek lei ina va pua ina, zong tua zong tamveipi mah va zang pah bang hiam cihleh, ei lak dana blanket tampitak cia amau a nei hi lo, a zat khom ding petmah a nei ei cianga, ko mi guk tua khit cianga siate hong zuizui teng, hong zui teng tawh mi 10 val ka phak uh cianga amau zong blanket lupna ding khong zong nei lo. Tua ei cianga hih sleeping bag te bang hileh amau, thu tun kum 2 kum 3 bang thu ka nget uh hi ci maw. Ei a dinga tun Walmart ka va pai leng 20 30 man va lei thei ziau. Aia amau pen hileh bang hia. Hih, dena ka gen dana amau i khual a zat uh ciang mawtaw khong tawh pai ci dan hi lo maw. In bang hia. A nei sunsun tena, a cycle uh tawh pai e. In a cycle uh tawh bang hia. Tun amau cycle tawh hong zuihna hang uh zong pen keu nong piak uh sum teng mah tawh a cycle ding, dasi va pia ci dan. In tua hi kei leh dasi man khong zong a nei hi lo e maw amau. In tua a paipaina mun vuah bag khat tawh ina cycle tawh i cianga van zong kipua thei lo, and then pawlkhat a bang hileh hi dana amau le amau, puanlum a nei tawh lum ziau ci dan khong ei cianga sleeping bag, thu ka nget zo sawt mahmah ta cina. Ko kong ciah ding uh cia amau pia ina a mel khong uh en leute lungdam peuhmah uh maw. Ina amau i kum 2 kum 3 thungetna pen ei a dinga, khatvei nai tha zong hi lo thei maw. In tua va pia thei in den a phadiak ina, Sia Khai le Sia Tuang bang ina a puan teng khempeuh amau teng hawmsak maw, hia tengah khai nei nai uh ina lungdam ci taka lungdam uh. In, gen kik leng Sia Tuang bang bel Nepal te kisai ei maw. Ka paipaina bua keu bang hileh, Kathmandu khong ka tun uh ciang vanleng tung koi dan ina lawmte va pai ziau ina hopih kei amau pau tawh. Siapa thei lo ci kai. Tua pen ka gen pen khat vei bek hi vet lo. Tua kong ciah ding uh ciang zong ko lampi ah lam kikhak ei cia tawm vei tu inah. In i theih dan i khua dan ei cia amau zong a mi teng pai ngeingai lele. Tua pen mawtaw inah siapa pen amah a mawtaw a mai a tu. Bang hiam cih leh amah bel kham thei pahpah ei ciang in Sia Khai bel a nungah keu a neu teng pen a patna kihen hi mai maw. Kihen hi mai inah tua pen ka ngakngak laitak uh a papi teng pai inah tua pen hi a man kihong ei cia hi ci cinah hopih ziahziah. Tua pen siapa in a lukhu na khu lailai ciangah lawmpa la thei cih takah thei lo, jai masi, jai masi. Tua ciang bek mah inah a yang i mel dan pen kibang lua i cia maw. Amau dan ong sa mai in a yang Sia Tuang bang bel ama i ministry ding ngiat a kisam hi. A mite lian dan hi mai in a masa a zong tua hanga amah bel a innkuan a inn lian dan mah hi pah lel maw. In nuam peuhmah inah in dena ka gen dana amau siate gel bang hileh amau tawm bang hi a gol zaw deuh ci ding maw bang ci ding. Amau puan teng pia thei Sia Khai bang hileh dena sia a sang kong cih pen bang hileh amau i gamah a khedap ding a size om lo e. A size om lo inah tua pen siapa inah boot nih a puak inah a puak khat pen va pia inah lamdang sa lua uh tua pen bang hiam cih leh amau culture tua dan khong om lo ei cianga aman pen Jesu mu ing ci ngiat e maw. Jesu mu ing a khedap but lai pen ong pia ngiat ci a. In tua khit cianga nong piak uh sum teng pen mission pana 500 cian teng bel ko flight ah na koihna a hiang tua i khangno ten mete i fan sum zong teng tua khit ciang hi tenga sum kidonsak le mission pana an pal ding, an pal ci zen lamkala an nek nadinga nong piak teng uh pen keu na zang hi tenga na zang maw keu i personal ding hi lo na hi tenga na zang inah in amau pen ka neih teng khep uh pai leng maw a veka kipia nuam e a veka i neih teng kipia khia nuam inah bang hiam cih leh hi pen aw mission hi bang hi a sum pen ei cih hi lo amau pen a sem taktak a nuntakna uh aw si zong phamawh kei ei ci a sem taktak te ei cianga in a ka neih lai uh bang hi a a cian lai sum teng amau bang hi a tawmta teka hawmsakin tua na tawm pen amau lamdang sa lua ai maw. Bang hiam cih leh tun i siate bang a kitheih khak kei uh leh hamphatna uh gen leng. Tun inn khawng ang pai leh en sum khawng mete love gift cih khawng pia thei maw Pasian i hehpihna tua zong i a pia thei au mei cianga. Amau bang hi leh pen a kikhawm sunsunte sum dong le zong 100 200 zong ngah lo e. Tua hi cia love gift cih theda amau pen a nisima a nek ding uh amau siate cih bek hi lo. A bang hi a pawlpi mi a neih sunsunte uh zong a nisima a nek ding tawh lo kho a a buai ei cianga tua dana love gift cih khawng amau ngah ngei vet lo. In hih ka gen dana hih an nekpih cih khawng amau dinga a khat veina ei cianga hih lam pan Sia Thang in zong lungdam hong koko maw in ei teng i piak hi ei maw vantungah i thaman ding hi ei. In tua amau sum love gift ka piak uh pen amau lamdang sa lua Sia Khen kiangah na gengen e. Bang dan hi a hih pen bang dan hi a na ci ci inah. In tua pen ei teng i piak mah hi cin hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. In amau ministry ahih dan uh pen hi leh dena ka gen dana amau tract cin a maw hih dana a sim theih ding uh na tawh khe tawh va pai ngiat inah tua teng pen inn ah va pai inah va pia inah Pasian thu va genpih. A hiang tua zong pen hoihtaka bang hi a pilvang taka a gen uh kul tua hi kei leh kumpi lam pana tua zong kiman thei cih dan maw. In tua hi cianga hih tengah dena ka gengen dana keu a pai kha keu pen hampha ngiat a pai kha amau tawh a kimu kha a khut len kha a gamtatna teng uh mu kha inah tua mah banga pawlpi mi mimal kim khat ciat tungah ka gen nop pen lungdam mahmah i piakkhiatnate pen guak suak vet lo. 10, 20 pen amau a dinga sum tampi na hi inah hih ministry tawh i kizop khak pen ei zong pen i pawlpi thupha tampi ngah ngiat ding hi hang cinah tua teng gen khia ing ei. A kisam lai tampi tak gen ding om lai in tua teng khempeuh Sia Khai inah hong gen nading inah amah sam hi ni leh lungdam. Nai thum sat pehmah nong gen khol nawn kei ning. Kisil Bible ni nga sung sitset hi na lawmte a kisil vet lo hi na maw. In ko bel khat vei nih vei khawng kisil sa maw. Tua zong a pualam ah ka kisil sausau na in ah kei hum sialte bel ken ka lim teng lak vel in ah ka silna khawng ka lak gawp hi in ah. Zing ciang thungetna na muh nop leh zing ciang lak sawm ing in ah hong pai leu cin taktak ah tuni a kilak thei lo teng zing ciang lak mang ding hi mai ta. Nasia taka zing ciang thungetna lak ding hi ta. A mu nuamte hong pai leu cin. In tuiphumna cihte, kisilhna cihte, a tuamtuamte zing ciang lak mai ni. Cih tua hi in ci, tua lakah thupi amaute i kimakaihzia pen bel nidang lai-a, nidang lai-a nungzuite Lai Siangtho sung i sim nungzuite dana amau missionaries teng pen bel a omkhop zia uh, a nopcit zia pen lamdang, amau kimakaih zia, kikholh zia ka muh tak ciang ka nehno bang suak, tha ngah citakin tha ngah ing, tua mahmah in tha hong guan. In taktak ciangin ah, dena Sia Tuang gen, Lai Siangtho pen kitangsam mahmah uh, tua pen i hih zawh leh nidang ciangin ah, a lunglutte in ah sawmkhat sawmnih kidong in ah, Lai Siangtho a ding in ah khak leng cih zong tua zong lunggulhna lianpi nei hang ei, tua zong pulak kik ing ei. In tua lo a dang bel nidang ciang gengen lai ni cih tua teng in ci khai ve. Khutbetna tawh tua teng Topa tawh lungdam kohna nei ni le. A dang pai nawn kei ni, tuni a piakkhiatna lam a lut ni le, lungdamna tawh piakhia ziahziah ni, khutbeng ziahziah ni le. Sumpi dong ding upate le sumpi ap ding Sia Tuang Pu amaute mai-ah pai hen la, sumpi donna hi ding in ah tua khit tak ciangin ah zaksak ding tuamtuamte khempeuh zaksakna ci ni, lungdam ei. Piakkhiate apna nei ni. Inn ah hehpihna tawh kidim nisimin ah hong kem, hong cing, hong nusia ngei lo a nungta vanglian Pa Pasian, tunin Topa nangma phatna biakpiaknate Topa hih ciangah hong tonpih hong makaih Kha Siangtho nangma tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Tunin Topa na tate thupha hong pia hong kem hong cing in ah, nasep hoih nasep phate hong pia in Topa, tuni in ah hih lai mun santakah Pa Pasian nang a dingin ah Topa piakhia theihna hun manpha khat nong ngahsakna hangin ah nangma hehpihna kong phat uh hi. Nang a dingin ah Topa kong toi uh sum le paite ahi zongin ah Topa hih mun santakah hong kidong hong kipiakhiate ahi zongin ah Topa, zel pan a kipiate ahi zongin Topa, khutphamte a kipan Pa Pasian aw, mete megate ahi zongin ah Topa, nangma i min tawh hong kipia khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Hih sum le pai vangliatnate thupha hong piaksak inla, Pa Pasian hong piakhia na tate innsung bangkua sepna bawlnate ah nangma thuphate sangin ah, nasep hoih nasep phate ngah in Topa, khasumte khangin zate khangin ah, nangma kiang pan hong pai nangma kamciam thuphate ka sanna uh piakkhiatnate tua bang suaksak ngiat ta in. Hih sum le pai vangliatnate Topa a kizat kizengna nangma minthanna hi henla, a tuntunna a paipaina munah Topa mite in ah nangma hong itna thei in ah, nangma gam kip semsem ah Topa mite in ah nangma hoihna a muhna piakkhiatnate tua bang suaksak ngiat lai ta in. Hih sum le pai hih vangliatnate a limci a namtui nong sangsak ngiat ding uh tin, Jesu na min suang na khut sung kong ap Topa ka Pasian aw. Amen. Thuzaksakna le kisualsipte khahkhiatna nei nei leh. Halleluiah. Hun saupi pai khin mah leh maikal siapate na i pawlpi bup tawngtawng i graduation lopna mate biakinn ah kikhop man tak ciangin ah an lim penpen tong vak ding hi cih tua lungdamna tong pulak ing ei, khutbetna pia ziahziah ni ei. Ciah sawm vet lo ding mate, hua hallway khoi dim ah le zong ngak ding. Hih pilna thupha, pahtawina thupha, matutna thuphate pen la ngiat ding. An neksakna tawh kipsak ding hi hang cih maw, tua hong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah den siapan gen zal in ah, tua pen part A, part B pen siapate in ah nai 7 a upaten hun len ding in ah hun kibawl ding hi cih mate. Tua mel theite zong, siapate in ah zingvai kizom suak ding hi cih mai nipi an nek khit ciang cih teng tua teng pulak ing ei le, lungdam ei le. Thuzaksak dang om nawn lo maw? Khangno lam panin ah thuzaksak dingin ah tukum ZBCA Youth Conference pen Tennessee ah om ding hi in ah, tua takah pawlpi in ah a bei zahzah hong sik ding, mawtaw zong hong sik ding, hong kipua ngiat ding hi in ah, tu ciangciang min chin kipia nai lo le kilawmsa ing inah, hehpihna tawh a pai nuam khempeuh, Youth Conference a pai nuam khempeuh a manlang theithei inah, minsin nong piak nang unah hong thum nuam ung ei. Tua takah ei nuamtaka pai ding, ei kiang pana ei saih peuhmah bangmah om lo ding cih hi phot inah lawphuai mahmah hi. Tua pen a deadline pen bang ni pakal le? A deadline pen tu kha bei ahih cianga, tu kal sung, mai kal sung teng bang hong pia zangzang leu cin, tua leh mawtaw bangzah pai ding, bangzah kisam ding cih vaihawmna nuam ding. Ahih maninah tua ZBC Youth Conference a pai nuam khempeuh tua a manlang theihna youth makaite kiangah hong na piaksak nang unah hih mun pan hong zasak hi ngei le. I vekpi in dingto dia le, tuin Pasian kammal lut ni le. Tuni Pasian kammal pulak ding a Sia Kap hi inah, ama hong gen khit tak ciangah Siapa lead pastor pa inah, mission khahkhiatna ahi zong inah thupha piakna ama hong neih nang inah a kigen khol hi ni le. Pasian kammal i muak nang inah Shalom nga vei awng ziahziah ni le. Khat, nih, thum. Shalom, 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 Shalom. Khut beng ziahziah, awng ziahziah. Hong leh tawng ei le. Teizang pau tawh, Tedim pau tawh ngawm bialbual tawng maw? I ngaih theih tek, i tel theih tek bangin ah tel ing maw? Tuni-in ah hih lah hun manphapi khat, Pentecost Sunday ci-in ah hun i ngah, hunte sungah Sia Thang Bawi in ah hun hong pia ahih manin ah nak takpi-in ah ka lungdam hi, hun manpha hi tuni pen. Tua ahih manin ah a beisa hun ah zong hong pai-in vei khat beek hong ci ci-in ah, ko siapate tawh kinai pian e. Tua sung teng zong Suangzang a dam lo pa vai-in ah kiho zel in ah, a kinai mahmahte khat, ama pu le ka pi unau lian hi-in ah, kinai mahmah in ah, inn sung bang hi leng hi hong a om hi leng kihawh ingte hi ung. Pawlpi lianpi khat le biakinn vantung cia khat biakinn sungah no teng kimu sei ahih manin ah nak takpi-in ka lungdam hi. Pawlpi siate le pawlpi upate mimal khat tekte tungah Topa hoihna in hong tuam ta hen. Yah Sia Mang zong kimusa vung ei tun nong maw. Halleluiah. Sia Pau keh om hia le? Ka lawm. Om lo maw? Hale. Hun manpha nak takpi-in ngah ahih manin ah le pawlpi nga mission vaite ahi zongin, sang pan a lai ongte ahi zongin lungdam kohna vive hunte pai khin ta ahih manin ah, tuni-in ah Pasian kammal tawh kisai Pentecost ni-a a kibuak Kha Siangtho hun tuni ahih manin ah, tua thu tawh kisai tomno khat, hun sau lo khat i pai ing hi. Nak takpi-in ka lungdam hi, mimal khat tek Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat simkhawm phot tawng ei. Saltak a lian 4 a no 31. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong lingngawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen ding a kipan uh hi. I Lai Siangtho siangna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei pen ka khua Suangzang hi-in ah, AG pawlpi sungah kum 30 bang sem in ah, yah Tedim ah Sia Mang Phuangte zong kisuah uh. Heilei le Kaptel kawmkal i khua hi-in ah, tu laitakin ah Columbus ah ka tate, ta pasal liat ka neihna sung pan ka tate salih le ka lawmnu tawh innkuan kimin a om sei hi ung. Hih lai zong Suangzangte lompi khat nuam in ah, a beisa in hi hong zong ah, amaute zong a tualbelsa hi-in ah, leitung luandan koi ziam sei lo maw, na kikhen na hih man un ah, a mun tek a mun tek ah om ta. Nak takpi-in ah ka lungdam hi. Tuni tak, tuni sun hun tengin maw. Tuni-in ah i pulak nop thu pen a hiam cih leh, tuni Kha Siangtho in koi ciang na hong sem hiam? Ci hi maw. Tuni-in i pawlpi sungah, mimal tungah Kha Siangtho in ah koi bangci dan a na sem hiam? Tomno khat, a sau lo khat kikum ing hiam? Lai Siangtho lui sungah ci mai leng, hun in ah Pasian in a Kha tawh na a sepna mimal tungah a tawntung hi lo maw, mimal tungah hih zel, Samsonte, Mosite, a mun a mun ah, a mi a mi tungah Kha Siangtho in ah na sem in ah, paikhan, paisan zel in ah, Kha Siangtho a tawntung in ah, Lai Siangtho hun lui lai in ah, a mi masate, mataw, mi ngalhangte ompih vat in ah, ciang vantungah Kha Siangtho a tawntung ah ompih lo hi. I telsa hi. A tawpna Pentecost ni-in ah Kha Siangtho hong kibua cih pen i telsa. Tu tangthu sut tawng te leng hih lai-ah na siate uh, Sia Thang Boi a zongin, Sia Mang Phu te a zongin, Sia Khai te, kei sang a siam, a sut siam zaw vive ing. Tua tangthu pen hong kinging khol ung in ah, hihte i telsa ci tawng hi. I muh khitsa thute hi. Tuni-in ah tua ni-a a kibua Kha Siangtho in ah tuni dong ciangin ah i mimal nuntakna ah na a sem hiam? Tuni-in ah mission te in ah tetti pang ahi ve, tha ngah uh mah kei ken, kei masan bah. A hiam cih leh hih mission nasepna pen hong kibua Kha Siangtho i nasepna khat ahih mah bangin ah, mission beisa a, kudai a paikhia a, sum le pai i piakkhiat pen Kha Siangtho hang hi cih i tel ding ut mahmah kei ve. Tu Pasian Kha in ah mission nasepna ahi ve, amah i a kipsak, a nuaitik a piak taktak pen. Tua manin tuni-in ah hun nunungah Kha Siangtho in ah mimal tungah ahi zongin koici na hong sem hiam, tomno khat kikum sung hiam? Pentecost Kha om, Kha hong kibuakna tungtawnin ah Pasian ompihna ahi ve. Pentecost ni-a hong kibua Kha pen a takin ci leng Pasian eite tawh hong omkhawm taktak hi cihna hi. A beisa in ah Kha in ah paisan zel, ompih zel, paisan zel. Part time dan a om, hong ompih ahi ve, Lai Siangtho lui sungah. Ahi hangin Pentecost ni taktak ciangin ah Pasian nasemte in khauhtak a na sepna, vangliatna ahi zongin Pasian in ah a mite tawh hong omkhopna a kilatna khat hi ngei. Maw, Pasian hong ompihna a kilatna khat. Pasian a mite taisan nawn lo-in ah hong ompih hi cih a kilatna ahihna tuni-in ah kikum ing hiang. Tua ka lunggulh pen tua hi. Pasian in Pentecost a a kibua Kha in ah eite pen Pasian in, hihte pen ka ompihte hi ei, amaute tawh ka dingkhawm hi, amaute nuntakna tawh ka nungta khawm hi a cih a kilatna in ah Kha Siangtho in kibua in, huihpite ngingin, meileite hi-in, amaute in kamtuam tawh thu ngen uh in, tuate sempoh Topa hong ompihna hi. Cih tuni-in a masa-in ah, tuni-in ah tuni-a a kibua Kha Siangtho, vangliatna tawh a kibua Kha Siangtho nasem, Pasian nasemte in vangliatna tawh kidim a, lungdamna thu khauhtak a sepna hang ahi zongin, thu-um mite in ah Pasian tawh kei kong khawm hi cih hong kilatna hangin ah, a beisa in ah Pasian a mite tawh omkhawm lo-in ah lut zelin paisan zel tu bangin ahi hang, tuni-in Pentecost ni pan kipanin ah Pasian in a pawlpi le a mite tungah kong omkhawm hi cih a kilatna tu a soi nuam hi ngei. Tu pen Pasian nasep, tu hun ciangah Pasian nasep ahihna maw. Tuni a Pasian i Kha Siangtho meikuang pen tuni dong ciang a pawlpi ah kuang lai hi. Halleluiah. Kuang lai hi. Kuang lai manin ah mission i kuan, mission hong veisak hi. Hih mission hong veisak pen a maimai ei ngaihsutna, theology ei ngaihsutna maimai hi lo hi ve. Kha Siangtho in siate zong, makaite zong hong lawn a, Pasian ompihna in hong lawn a na kizo uh tak ciang a pualam ah luangkhia Pasian nasep ing, hong tungsak, hong ngaihsunsak, tu pen Kha Siangtho pan i ngah thu hi. Tua Kha Siangtho meikuang tu dong ciang om lai. Tua in tuni-in ah mimal khat tek Pasian tawh ka omkhawm hiam? Pasian kei hong omkhawmpih hi cih i tel nang hi pen a thupi pen hi. Tua leh Pasian tawh omkhawmte, Kha Siangtho i lawnte dah koici bangah pianzia nei hiam? Hih pen a thupi mahmah khat hi. Tangval khat in ah zi neih tak ciang a zi neihna pianzia khat hong kilam ding, hong kilamdang ngai ve. Zi neih in ah leng, nungak hong leng khawkhawl leh hong lem nawn lo ngai ve. Kha Siangtho in lawn tak ciang i nuntakna hong kilamdang cih pen a masa in i sut ding uh thang ei. Tua Pasian ompihna in ah a dang nate sangin eima mihing, eima nuntakna hong kikhelsak ci, hong kilamdangsak zo ing hi ci. Maw, tua Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho in ah hong lawn tak ciang i innkuan, i nuntakna, i pianzia khat hong kilamdang. Jakob vantungmi tawh kibuan ci bia maw, kibuan. Vantungmi tawh kibuan, thupha nong piak kei ding leh ci len, ci pia zan khua len ci bai. Ang a taktakin ci leng bel, tua vantungmi i a letpih, vantungmi a letcip pen Pasian ompihna a letcip, a lencip ahi ve. Pasian ompihna lunggulh hi, aman lencip hi. Thupha nong piak kei, tua na dang na khat veve nong piak kei ding leh khah lo hing cing, lencip ahi. Tua pen Pasian ompihna ahi. A tawpna Pasian in amah lawng hi ci maw. lawng in ah, ai cia, a ngei bang nawn lo hi ci ve. Jakob hi in ah, a lawn takteh Pasian tawh kibuan in ah, Pasian in ei hi mah teh a lawn takteh Jakob pen Israel hi nawn lo in ah, Pasian tate, Pasian teel minamte Topan tepteh. Jakob a kilawn takteh maw, a min Israel hi ta. Ka seh nopna, Pasian Kha in hong ompih a na tungtawnin, ompih, Pasian i ompihna taktak i ngah takteh i nuntakna in i vei i ngaihsut kibang nawn lo ve. Hong kibang nawn het lo nge. Hong kilamdang hamtang hi. A hang tua Kha Siangtho lawnna pen ei lam pan i dawn tuah dak khat a kul veve. Om hi tiat in Kha Siangtho mah khaih ci bang om thei lo. Tua Kha Siangtho pen lungngulhna, thungetna, kipiakkhiatna, ei le ei lam pan hong panna a kul veve hi. Paul uh pawlpi a bawlsia mahmah hi. Bawlsiat cihtakin bawlsia in ah, pawlpi mite, piangthak tungte, Sawltak hun lai-in ah a man ziahziah, Farisee-te lakah a khia ziahziah. Tu kim lai, tu bang ing mah a zin Paul uh pen mipil mahmah khat pen Damascus lampi ah Pasian in lawng in ah kimu, maitang kisia kimu. Ci maitang e. Maitang kisia kimu in ah, Kha Siangtho in kaptuk. A kaptuk tak ciangin ah, tua bang om tak ciangin ah, aw khat ngeng in ah, Kha Siangtho in kaptuk ahih manin ah, aw khat ngeng. Pasian hopih in ah, Saul, Saul aw, kei bang hang kei bawlsia na hiam? Saul i bawlsiat pen Pasian thu um mite pawlpi ahi ve. A hang Pasian in a pawlpi nei ahih manin ah, tua bawlsiate pen Pasian kei hong bawlsia hi ci ahi ve. Saul aw, kei nong bawlsia hi ci. Saul in ah, aw Topa, tua leh nang kua na leh ci a dot takteh, nong bawlsiat Jesu hi ing ci o leh, lamdang ei mah tawh. A beisa mun ah Saul ahi ve. A hangin ah Pasian tawh kisuk tak ciangin ah, nang kua na hiam? Nong bawlsiat Jesu hi ing ci ta. Paul dong tu banga a kisuk tuah zawh ciangin ah, a nuntakna kilamdang in ah, Pasian khel in ah, ama nasem in ah hong om suakin, a min kilaih lele a veve. Saul panin ah Paul ci-in ah kilaih. I sei nopna, i pulak nopna bang hiam cih leh, Pasian Kha in nang hong lawng a, tuni a kibua Pasian Kha in ah nang hong lawng a, amah tawh kilawm ta, amah tungtawnin nuamsa a, amah tawh vaihawm khawm a na om tak ciang, na nuntakna i bang khua maw, hong kilamdang hamtang mai. Tua soi nuam mai. Pasian ompihna in eite hong lamdang sak ngei. Pasian nasemte hong tu bangmah, Pasian Kha man hong lamdang sak ngei. I muk i kamte, zani a kap, zani a i pulaksa khat pen, tuni a Kha in ah nak takpi in nang sem in, hong i pulak kik tak ciang, a lamdangna khat pian pen Pasian hong ompihna ahi ngei. Ka soisa, ka ngensa hi mah leh, soi leh, ngen leh mai tawng i cih pen, Pasian Kha in hong ompih tak ciang maw, a lamdangna khat hong piang veve. Tu pen a pulak nuam hiang hei. Israel mite Paikhiatna 32 kimah i et suk tak ciangin ah, Israel mite Pasian ompihna tawh, sun in ah meikhuampi in ah, ngalte muh loh nang a mei in tuamcip, tu tawh papai, papai, pai, meikhuampi in tuamcip. Zan tak ciang khuavak kisang ahih tak ciang a, meikuangpi in ah makaih lua le. Meikuangpi in pen a makaih tak ciang a mai ah pai. Mei in a makaih tak ciang a nung pan a tuamcip. Tu bang dan a makaih in ah, Israel mite in Topa tawh omkhopna, Topa i makaihna nuamsa mahmah hi. Ute naute, tuni in ah i pianthak zawh ciang, Topa tawh i kizop zawh ciang, Kha sungah i kibual zawh ciang, nuam i sa hiam? I lungkhamna khat peuh om ciang tu bek mah bulphuh a awng tangtang hiam? Topa tawh i omkhop tak leh tuate kawm pan lungdamna khat hong piang ngei. Israel mite tu bangin ah sunin kimakaih zel. A tawpnate Israel teng lamdang in ah bawng ngun teng kham teng kaikhawm in ah Mosi Sinai mual tungah sawl om lei ta ahih manin ah ei tengin biakna khat vai khat hawm zo tawh. I lawmpa lah bang hun ciang ang ciah kik diam thei kha ngei a ci dan ahi. Amau tengin ah numeite, biti a lak uh taute, zungbuhte kaikhawm in ah, ngun teng kaikhawm in ah. Tu laitakin Mosi te hun lai in ah milim suai siam hong om ci ve. Tu bang dan a siam hong om ci. Tute in ah bawng lim a bawlin, a bawl bek hi lo, bia hi ci. Pasian tawh omkhopna ngah khin napi, tua la pan a tai leh zel in ah bia zel hi ci. Tua manin ah tu bang phulhphulh a om hang Pasian tawh omkhopna pen Israel-te in lunggulh mahmah hi ci. Amau mawhna hanga a kidan a kitah ciang zong a lungtang sungah tua Pasian ompihna lunggulh tentan kinken hi ci ahi ve. Nuamsa in ah Pasian ompihna lunggulh den uh hi ci. Amaute in ngitna lo a thuman lohna a om tak ciangin ah Pasian in tua a ompihna maw, a ompihna vangliatna pen lakhia zel hi ci. Tu hun tak ciang Mosi in a thumsak zel hi ci ve. Pastor-te in ah i mite nga mi hoih lo, koi lo deuh teng thu ngetsak zel banga Mosi in thumsak zel hi ci. Tua leh tu banga hih sung Paikhiatna 33 a no 15 kim hong tun tak ciangin ah Pasian in a mite kiangah, hih na omna mun uh panin ah kinkhia un, paikhia un, mundang khatah, ngal khatah ngalkah un. Order pia, Pasian thu pia. I nuntakna sung uh maw, Pasian in amah tawh kinai taka i om laitakin ah kal khat a suan dingin hong hopih hun om hi. Pasian nasepna maw, kipiakkhiatna kal khat suan dinga hong ompih hun om ahi ve. Innkuan sung tu bang mah Pasian tawh nai taka na om nak leh Pasian kal khat, kal khat, ningkum le tukum kibang nawn lo, kal khat, kal khat hong ompih hun om hi. Tua pen, tua thu pen i mangngilh loh ding hoih ing hi ci ve. Tua leh Mosi in ah bang ci hiam cih leh, a mite in ah, Mosi le a mite in, ei Topa, nang tawh lo in ah ko teng paikhia-sak ko vo. Nang tawh lo a paikhia ut o ung e. Nang tawh omkhop nuamsa ung e ci-in, Topa, nang tawh lo in ko pai o to. Nang nong ompih o leh pai lo ing ci ek lel. Mosi in maw, khual i ngam vak ciang zong maw, Topa nong ompih ing hiam? Dong tangtang hiam? Topa, tua ka khualzinna nong ompih ing hiam? Pawlpite in ah lamsap hong pia ta in pai ta ung e cih zong hi mai maw. Tu sang Topa nang nong tonpih hiam? I lawm ngaih nu in ah hong ngai mai ve. Ang, hong ngai mah cin ngaih pai ing sangin ah Topa bek khat dong len Topa tawh holim lai leng a hoih zaw a pi khat piang lai ngai. Tua ka soi dopna, Pasian tawh omkhawm, Pasian tawh tonkhawm, holim khawm a, Kha Siangtho ompihna nuaizah, Pasian ompihna mite in lunggulh ngaungau, Israel-te in lunggulh ngaungau hi. Mosi in ah tu bang dan a mite in ah a ompih zel nangin ah Mosi in tu bang makaih hi. Hih lai-ah a om hiam cih leh, bang om hiam cih leh, tuni-in ah i pawlpi sungah Pasian ompihna i ngah ing. Pasian ompihna, Kha Siangtho makaihna om ing, kisam hi ci. Ang tua kisap, i kisap a Kha Siangtho hong ompih o i cih, tua bek tawh cing lo hi ci. Topa Pasian i zia eite sungah i neih kul hi ci. Maw taw, Pasian a i teng deih sep ing ang deih hiam? Maw taw, Pasian in eite in koi cia nungta ang deih hiam? Lai Siangtho i sial hiam, thu i ngen hiam? Ahi hiam khat thu i nget laitakin dong Pasian hong ompihna kilang hi. Laisak laitak dong hi sei, tute kawmkal sung panin ah bekin i kizom kha hiam? Tua pen Kha Siangtho in luantheihna nam khat hi ci ve. Mosi in ah tu bang dan a a mite nga thumsak a pau zawh ciangin ah Pasian dawng khia kai ve. Pasian, Mosi aw, nang tawh hong omkhawm ing ing. Pai in, kisawi in. Hopih ta hi, ute naute, tuni-in ah Pasian in amah lunggulh a, i vaite i kup a, i hopih a, i kikuppih takteh Pasian in, ei, nang kei hong hopih tawntung, kei hong dong tawntung na hih leh nang tawh kei hong pang khawm tung ei, a ci den i Pasian hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Pasian in ah kha khat lawna i pawlpi sungah lunggulh hi. Mission nate i sep lo a, hih vaite i sep kei le bel pawlpi sungah mimal hanciamna, mipil khat i makaih dan khat ah, a phuaisi dan khat pawlpi in pai nuam mahmah hi. Ang tuni-in ah hih i pawlpi sungah Kha Siangtho in na hong sem ing cih lunggulh i hih manin ah crusade-te bawl, kha khat lawna pianna na i sep pen Pasian i hong ompihna a kipatna i telsa sem nang hi. Pasian in kha khat lawhna a pawlpi sungah hong pia nuam mahmah hi ci. Tun ciangin hong maw, khat lawhna om loin hi thei lo. Tua khat lawhna sungah Pasian hong kilak hi ci ve. Tua manin ute naute, Pasian aw, ka nuntakna sungah kei deih bang hi lo zaw in ah, nang deih banga a nung ka nuntak theih nangin ka sungah nang hong om in ci-a kiphal a, Topa ziate i san a sang ing a, lunggulhna i nei ung. Vai khat bo a Pasian mah lunggulh den ing. Tu-in nak leh Kha Siangtho in eite hong makaih tak ciang hih thuphate, Pasian ompihna i thuphate hong tung hi. Eite kiphal tak leh kidawh takin tua Kha Siangtho tungtawn a Pasian ompihna na ngah nak leh na bangkua sungah na mimal ah a lamdangna in hong makai den ing hi. Mi in, zia pa pil khol lo, zia ten sum nei den, a kha sum zong tam khol lo napi, a bang cia mawtaw hong lei leh inn hong ngah ziauziau i cih pen Pasian in a kimu lo a hong ompihna hi. Pil khol lo napi in a tate hong pil mahmah ci hong om ahi ve maw? Om lei. A nu a pan laitan hong nei lo in a tate laitan nei sei manah, tua ciang a nuate a pate in tuate thunget hong makaih khol lo in a tate biakinn tung tangtang ciang a lamdangna hi. Hihte maw Pasian hong ompihna hi. Pasian hong ompih tak ciang maw i bangkua tawh mi in dong lamdang sa ngai. Aw, lamdang sia cih khat maw. Tua leh ute naute, paito lai tawng ei. Tua leh tua i thungen pen Pasian ompihna pen Kha Siangtho hangin Pasian ompihna hong pian ciang i nuntakna sungah bangteng piangkhia hiam? Tua kikum tong hiam? I telsiam hiam? Kha Siangtho hangin ah Pasian i ompihna ngah hang i cih teh i nuntakna sungah thu pawlkhat in piang hamtang hi ngai ve. Maw, thu pawlkhat in piang hamtang. Tu pen khat le nih kikum lai tawng maw. A khatna, Pasian ompihna in ah hong lungdamsak hi ci. Halleluiah. A sia khat, vaihawm khat, haksatna bang hong tun, ang na lungdam a, Topa mah na koh den leh tua pen Pasian hong ompihna hi ci-in ciamteh in. Tuate pawl pen i mangngilh het lo ung ci. Pasian ompihna pen kimangngilh sei hi. I lawmnute hong vak in ah, zi hong pai khawm in, kimangngilh in paisan leng i lawmnute nuamsa het lo hi. Ahi a. Kawlgam pan i zite hong tung seisai in ah, kimangngilh bawl in mun dang a vaksan, zan nih zan thum hong mun khat a ngiaksan le tin bel na lawmnu bel a kap ing hi mai. Tua tuni-in ka pulak maw, Pasian hong ompihna maw, mangngilh lo in phawk den ing. Kei pen Pasian hong ompih cih khansa nang khat a thu ngen in. Tuni-in Pasian kei hong ompih. A thak a, a thak a hong ompih lo, hong ompih tawntung ahi ve. Ahi zong na sungah, na nuntakna sungah a thak a hong ompihna thak Topa nang tawh hong pia nuam. Manna moh zong pen tuni a manna moh zing ciang a thak. Tuni a Pasian hong ompihna a thak i ngah zel ing in ah, Pasian kha in deih ahi ve, hong lunggulh hi. Tua man Pentecost in ah tute a sem ing in Topa in a kha hong bua ahi ve. Pasian ompihna i cih in ah lungdam tawntungna tui sung ahi. Hih pen lamdang sa mai. Ka ngaihsut khak ciang lamdang sa, lungdamna hi mai. Lungdam ing. Pasian kha in na sungah na hong sem a, hong ompihna khat na ngah leh lungdam ing hi mai. Lungdam ing, nui mang hi mai. Buaina tuamtuam le ngal kidona tuam, sihna bona tampi tak tu laitakin inn lamah kiza hi. Tute kawm pan lungngai a nuam takte, aw hi maw cih na sungah lungdamna khat, a lungdam a diadia ning ahi nawn lo bang, suahtakna khat hong om le ding ahi. Kei bang tua Suangzang a vai pen ka pu ahi ve. A pu le ka pi unau lian. Ka pi te pen Zia Sia Tuang Kap te pawl i nute tawh a unau. Ka pi pen Heilei te pen. Kei ka pa pen Heilei. Kei pen Heilei suan kai ve. A buan ka pi pen Heilei te. Nuamsa lo kai ve. Nuamsa vel lo, ama nong mumu. Zia Sia Thang Boi te tong kiho zia lung. Nuam vel lo, ka sangkahpih ngiat. Sangkahpih te ni mai hak, tu te ni haksa pen. Nung hong mang kiho lai. Oh, hong hi zio. Oh, lai sai. Pu Dal nang hi bang maw ti. Ang tun Topa khan nang sem in ah. Suahtakna khat hong om lele maw, i sei loh kha le. Thute ka kan le a bei sei lo thu tampi om e. Zani man hong tampi min thu hong dong ahi. Koih vo, koih vo, koih lel vo. A hoih zaw khat piang hi ngei ci. Ute naute, hih bang kawma haksatna kawm panin ah Topa kha ompihna na lunggulh leh lamdang taka mawng hoihna khat om veve ahi ve. Tu-in ah ei piangthak mite midangte sang a hampha zawte hi hang. Halleluiah. Huhpa Kha Siangtho in hong huh takte maw, nuam ngaungau hi. Nuihna, lungdamna hong piangsak Pasian. Amah hong ompihna sungah lungdamna hi om ahi ve. Lungdam kohseihna ciang zong Pasian tawh i ompihna cun siapa in nang mai nipi cia ve maw, kei bang lungdampi. Kong peng pen mai nipi bang hi lem tak ven ka ci. Vok ngawi hong kini sei. A man tuni hong fix pian ai te ko zong ka innkuan va hanciam. Inn ciang ka sawipa zong a pu ai bang, a pianna pu tak. Ang tu bang kawmah inn sungah lungdamna hong om tak ciang tu lunglenna teng hong veving, hong veving. Ka soi nop ah Pasian in hong ompih te monna sungah khat veve lungdam khohna khat piang hamtang hing cih pen Pasian hong ompihna hang hi cih pen a pulak nuam phapha hi ngei. Tetti khan pang, pang leng. Kawl a kom sung na song zang pan Kawl a tawm bek kikhin ya siam, siam ang zi tong zong kibeng in a kihoho kai ve bo. A phung neih lai bang hampha sa lei kai ve siam an phung sa kina kiho sak tau tau sa na. Tu laitak a phung nei hong a ham sa mai na. Biakinn hong pan a apna lungdam kohna nei in phung khat pen maw kilungdam mai. Siam ang te bel tel pha ma a man dong keng tel sa mina. Ang kong paing sei ne ping hopih nuam het lo sei vei pan maw. Tulsa pasa sawt ne sep ciang hopih nuam no te keu te ni bel a kisim ti da liu ngena. Sorry to jeng tong. Tule Kawl pana ka tate na innkuan a Mali ang pai un. Ong sam hi, hi lai USA a leng sei ang sam. Paisuk, bung le bang a paisuk. Tule ka tate ti mai tawh, i ta ho no. Ka tate tangval khat a dam lo khat a me. An piak tawm, kisilsak kawm, tawm hi te. Tun dong tangval khat mah tawh a nusia hi lo lang kong pai sei lo. A nun tu teng pen a buaipih mahmah. An piak kul, a puan bawlsak kul, kisilsak kul, la hi mah lo. Niang tu a duh le a mai a koih. Ka koih zah hai khat kipiak pen ni khat mang ahi ve, dut i ta buk hai khat pen ni khat mang a khong hi ciat le. An pen ni khat a vei khat ne, a hiam cia zingsang ka piak uh nitak dong khom cia le, dam tak a ne. Tupa tawh a pai kheng ka hih ciang bua, ka lungnuam bel lo hi lampi hi pen um mo tak sing uh hi, koite kem hi ka lungkham pen tua hi ve. Tangkung pan pai khe, pai khe sei sam. Ka lau pen Mali lau bua ka zum pan ngai ve. A koi cei tam maw ci pai to. Ka sinkham ka lawmte lakah hilh nuam se lo khen hi pen koi cei tam ci pai. A zum sung lut ka lau bua ka zum dong teng zia vanleng kua ka tun uh cianga. A ko teng zong pen ka nung bua puaisa ten mi tampi tak pawl khat. A kei sayan sunga maw, kei khawsa sunga ong hele. A tute sungah tua nunga zi nei Sia Tuang maw, hei lei pa, Sia Tuang i zi zong pen. Keima tate ahi ve, keima ta a zi pen, a zi pen ka zi ang bawlsak sung ahi ve. Bawl seina lo innkuan sian bawl in lan maw, tun ziak ka zi om sam. Tule zi lai ka tun tak cianga. Lauah ka zum tung ta. Sei lo ka la, lauah ka zum mai a ton to khoi ve bo. Tule pai phe cim, ka pai phe lo a lai se. Kei lo sei nai lo. Tule ka nung sei uh ina. Tule ma nung zai. Thung ma nung zai. Ko a dang teng kizai, kizai. Tule tua ka tapa hong pai phei. Man zai ngak kisoi le. Nui mang e, nui cih taka nui hi mai. Cih man zai sei bel lo. Nui cih ta nui hi mai bo tuni bel lamdang ka sak phei. Tule a nasem teng a cih nang sei lo ina. Officer nu numei ahi ding leng khat. Bawk ta bang tong tai ta ong kisamin. Nau sung i ta tu pen. Tu nun ma nung zai. Hoi tak a lawmten len liang ei to. Ta len. Lawmpa pen si lo lian nui le le maw. Man kizai sei lo. Tu takte tu nun hi sei nawn lo, pai ta um ci sungin maw, lompi khat pai khe khai lo. Ka cihna, tuni a nuihna pen Pasian piak hi. Mitmuh a ka tapa dam lo, a mi bang lo khat hi tungtawn, Pasian na hong sem ahih manin. I Pasian pen maw, ei ngan a lamdang, a lamdang khan pianthak nop tak ciang, i ma lo, bang ma lo a na koih khat tungtawn a Pasian in sawlbawk a khuangsak thei Pasian hi ko. Halleluiah. Jesu Pasian tawh kizom a, Kha Siangtho tawh kizom a, Pasian ompihna lunggulhna na neih le maw, na innkuan sungah bang lo khat tungtawnin na lianpi piang thei cih pen a pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tua nuihna pen Pasian hong piak nuihna hi. Tu hong nui ta. Cihna ka sei nawn lo, amah cihna ka sei nawn lo, hong paikhia sak hen ah. Inn ka tun ciang lawmte la ka pulak a, le, lau a ka zum pia tung nei veve, ken tu la sei pan maw, lau sa ni na. Hong ciahsak kik kei le ni thum bang mang, hong man sei, sum dong liau sei ve uh cin maw hong ci na. Ka soi nopna tuni na, nuihna, lungdamna, nuihna ina, Pasian ompihna, Pasian hong hotkhiatna lim khat hi cih pen a pulak nuam ing. Topa kha sung tu om nginge ahi ve. Kha sung nui, nui, nui ci om zei pen maw. A pong nui hi lo, na hanciam zong hi lo pi. Na khiang a na muh loh kha na nang hong nuisak. Tu nuihna tungah ngualzawhna khat koih nuam ahi na. Topa in minthanna ngah ta hen. A nihna, mawh kitelna. Topa in hong ompih nak leh maw, mawh kitelna khat. Kei a nin hi. Kei a hoih lo pa hi. Tunin pawlpi le Pasian kilom kilem nawn vet lo hi ing cih lungtang khat tua Pasian ompihna sungah hong teng hi. Adam le Eve zong hong mawh takteh Pasian ompihna pan om thei lo. Mawh hi ta i tak hiang amau a tang sungah om lam kitel ta ahih manin ah seitek a mawhna a sung hi lamte a selna nga seitek khui in ah nik a teng ci vet maw? I soi nopna mawhna in ah Pasian tawh omkhawm thei lo. Tu pen Pasian in hong ompih a, Pasian khan hong makaih tak ciang eite om song thei nawn lo. Hih nimnum ah om thei nawn lo. A dang Topa khan ah Topa pen hong ompih nop tak ciang, Kha Siangtho nang sep nop tak ciang maw, ut lopi kei tu bang pa hi nge, kei mawh nei pa nge, kei pen ka nuntak kilawm nawn lo ing Topa hong i cih theih tak ciang Topa huhna hong lut thei pan hi. Kei khiat leng a ci ngei lo pa kiang a ngupkhiatna sawt hoih pen zai nan ngupkhiatna ngah i upi ahi ve. A mawhna khat a kitel, kei mawh nei mah hing, Pasian in ngen kilawm nawn cih kitelna hong neih takteh tu sungah na hoih khat piang thei pan zaw hi. Tuisawl sungah tui a nin khat i vawhkheh masiah i beh lap hang ni nin ni nin lel ei. Vawhkheh phot in. Tua ahih man Pasian kha ompihna munah mawh kitelna khat, mawh kitelna, lungdamna, kisikkikna hong om thei hi cih i pulak deih hang e. A sumna, Pasian ompihna, Kha Siangtho hanga Pasian ompihna sungah tawldam hithiat theihna om hi ci. Om hithiat theihna. Hih zong leitungah a thupi mahmah khat ahi ve. Om hithiat theihna. Sum zat ding om khol nawn lo in om hithiat lel a pian mah piang pawlkhat om thei maw? Om hithiat lel. I buai hanga cihna om thei lo ci hong om thei maw? I cihmawh man diam thei lo. Pasian muanna tawh om hithiat theihna pen thumte sungah hun nunungah a kisam pen khat hi. Patauhna dawimangpa'n i tungah hong koih nuam mahmah hi. I sumpai bei, i bazar kai nang bei, i tate khualzin lungkham. Tu patauhna pen dawimangpa'n ah hong koih khanin teng koih hi in ah i lungdamna pen a bei nang ut ahi ve. Mat a hang om lopi a patauhna a ci pen khaninte na hong sep hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian Kha Siangtho i makaihna hanga Pasian ompihna sungah tawldam hithiatna om hi. Mundang khat ah buaina tampi tak om, leitungah buaina tua i zak mah bangin buaina tampi tak om. Ahi hang tua buaina sempoh i kiangah hong tung lopi buaina a lala pawlkhat om hi. Ahi hang Pasian in ompih tak ciang na kiangah tu banga buaina tampite sungah lungdam khop a, Topa hangin hihte veng ta hi na ci cih theih leh Topa ompihna sungah tute kawmah lungdamna a ko thei nuntakna Topa in hong pia. Hih lai-ah mipil mahmah khat Hickey a cihna ai ci hiam cih leh, ei Khristian a tamzawte i buaina, i patauhna, i lungkim theih lo a cihte pen Pasian vangliatna le Pasian ompihna sungah i tualbial loh man hi ci. Tua leh Pasian kiangah tualbial i cih pen thu ngen ing, Topa sungah nuamsa ing, Topa mah a masak kinken, thu ngen a Pasian a hopih dente, Pasian sungah tualbialte sungah maw, lungkhamna, buai tuttutna tawm nuam mahmah hi cih hih nu pulakna hi. A ngana, a lina hi zaw e. Tua Pasian ompihna, Kha Siangtho hanga Pasian ompihna i cihna tawntung mun maw, a bei thei nawn lo mun le tua kawmkal sung inga hong sinsak thute na hoih tampi hong piak tohna hi ci. Lungdam kohna, tetti panna, mawhnei kitelna cihte pawl, Pasian phat a nuntakna cihte pawl pen vantung nuntakna, nuntak tawntungna i tun ma hi lam kawmkalah Pasian in hong puahphatna, hong sin tohna hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen vantung i tunna Pasian in hong ompihna hi. Lungdam kohna, kisikkikna, Topa min phat a om theihna, Pasian muan theihna, lungdamna, lungdam taka om theihna cihte pen tawntung mun inga om theihna, tawntung mun inga hong sin tohsakna hi ci. Kha Siangtho in ah tawldamna, tawldam kikna, daihna, lamlahna hong piakna, mawhnei kitelna, lungdamna hong piakna pen tawntung mun a dinga a kimang suak dingte tawh hong sin toto hi. Kha Siangtho i sungah hong ten ciangin ah Pasian in eite in ah bang sem hi ding hiam cih hong lak ing hi ci. Kha Siangtho in ah eite sungah na hong sep tak ciang Pasian in eite tungtawn ah a sep nop khat hong lak ing hi ci. Vei khat ciang en ei sep nop sem, ei sep nop ci ci-in ah hong nei pan ei sep nop pen a lung a kim hiam? Tua zong a thupi mahmah. Tua manin ah Kha sungah nungta, Pasian ompihna sungah a tualbel mite sungah Pasian in ama deih bang na hong sem ing, a ci hi hang e. Tua manin hih ci ing hang e, ute naute. Pasian aw, hong zui sin vua le. Pasian aw, nang tawh, nang tawh loin bangmah hi keng. Kei tungah na sepnop om leh hong kiphal ing, hong dawntuah ing. Tuate i cih den ing hi ci. Na sepnop bang kha hong sem in, hong dawntuah ing, hong kiphal ing. Tua man ute naute, Kha Siangtho tungtawna Pasian ompihna, lamlahna i nuntakna sungah a thupi pen nuntakna hi. Hih lai-ah Paulu pen Damaska khua tu banga lam hong lah tak ciang phuk in ah hopihna ngah, khenkhat lamlahna mah ngah hi ve. A dang a nih veina lamlahna ngah hi ve, hih pan kibang nawn lo. Pasian lamlahna le Pasian makaihna zani le tuni in kibang sei nawn, kibang kim lo ing hi ci hi ve. Tua pen i tek Topa kha sung pan maw. Tuni-a nung nipi-a, tuni-a zing cianga Pasian in nilan tuamtuam tawh eite hong makai sei hi ci. Hih Paulu a khualzinna a masa in ah Paulu pen kha tawh Damaska khua a kimuh tak ciangin ah Topa in kha tawh buak kaptuk ahih manin ah amah leidak ah bok in ah, aw za in ah leidak ah bok in ah a lamdangna khat Paulu tungah piang. A mit zong tawmvei sung taw hi kici. A dang i a nih vei khualzinna Paulu na hong sep tak ciang vei khat khual hong zin in ah Makedonia, amah pen Asia ngam lamah a pai nuam ci maw, sawltakte sung. Asia ngam lamah missionary a pai nuam. Ama lungsim a ngaihsutna pi pen Asia ngam a pai, Asia ngam pai ahi ve. A hangin ah Pasian kha in phal lo ci. Zan Pasian kha in phal lo, hopihna nei nai het lo. Ama ngaihsutna Asia ngam hi kei ne. Vei khat ciang mah i nuntak Pasian hopihna hi lopi a i uk khat i kipsak tam mahmah hi. Paulu pen tua bang om laitakin ah zan ah ihmu hi ci. Sawltak a lian 16 a no 6 ah. A ihmut laitakin ah Pasian kha in amah mangmansak hi ci. Mangmansak hi ci. Bang ciang a mangman hiam cih leh, a mangmanna, Makedonia ngam lamah hong ngalkaih inla kote hong huh in, cihna aw za hi ci. Hih lai Paulu in ah Pasian lawnna ngah, a hang kaptuk ngah lo, puk lo, puk lo. Pasian hopihna a dang zong om tuan lo. A nih veina Pasian in ah Paul pen koici hopih hiam cih leh, mang pan hopih hi o. A paina a lamte kihopihna ngahsak hi. Vei khat ciangin ah tu Pasian hopihna khat a ngak zaw hi leng maw, i tawl a dam hi. Asia ngam a pai le buaina khat ngai ngai ve. A hang tu i luat man nong laih lian hi. Paul in tu aw a zak tak ciang, tu mang a mat tak ciang phul tantan nawn lo in ah, khawl in ah Pasian ompihna, Pasian cihna khat a ngah tak ciangin ah khawl in ah Makedonia ngam lamah hong pai-in Mangkang ngam, Uropa ngam sungah lungdamna thu hong kipulak a patna tua hi. Tua mangin ute naute, a nih veina vision cih zong mu se lo, kikaptuk cih zong om lo, khuamu lo cih zong om lo, a man mangman hi ci. Na nuntakna om hi tiat a na ihmut kal hong a mang maman se, Pasian tawh keu sei na hih leh hong i pawlpi le mimal in ah hong manpha mahmah hi. Kha Siangtho in nang zong eite zong hong lawn ciangin i nui thei a i kap thei hi ci ve. Kha Siangtho deihtak piang lawn tak ciang kinui ei, kikap ei. Hihte Zomite sungah i sinsa bi ve. Tuate pen Topa hong naina hi ve, Topa hong ompihna hi. Na nuihzeihna, na kahna, Topa hong naina, Topa tawh na ompihna hi. Tuate pen bang hun ciang piang ding hiam cih leh, thu na nget laitak zong hi sei. Lai Siangtho hoihtak a na sim laitak zong hi sei. Kha Siangtho na tungah na hong sem a, ompihna taktak nuamtak a na ngah sih nangin nang lam pan Lai Siangtho sim a thu ngen a i om in Topa in deih hi cih tuni-in ah a kipulak hi hang. Tu tak ciangin, Kha Siangtho hong lawn tak ciangin Pasian in ama deihna hong semsak hi a, ama deih kammal hong pulaksak hi ci. Tua man ute naute, i Topa Jesu Pentecost ni-a a kibuak Kha Siangtho pen tuni dong i pawlpi sung mimal sungah hong makai dingin amah hon den lel ni. Aman mangkai lel ni, aman lamlak ni. I nuntakna sungah lam hong lak nu, lam hong lak ing a, mangkai ing a, vantung panin ah Jesu in hong puak huhpa Kha Siangtho in tuni-in mimal khat tek hu hen la, mangkai ta hen. Lamdang ka sak a tawpna teci panna khat nei lai tong tu ciang i hunte man ing hiang. Pasian lamlahna. 2000 kum in ah Mindat a AG siapa ka lawmpa in ah hun hong zangin nipi khat zong crusade bawl in hong ci zong lai hong sak ka lai sai. Kawlpau te lai. Tu le ka kisoi uh leh kuaman phal lo ve. Pawlpi zongah kiap thungen zan antanna pai phei lawmten siansuah ngawp. Tu le lamdang ka sak pen tua kaptelte khat Sia Daniel a ci in ah, aw Sia Kap, Mindat pai di, thupha ngah di, tua ta inn that sungah thu ngen di, pai di, ong ci huat in aw, kei la ka pai sawm bang lau mahmah kei maw. Tu le pawlpi in ah laman ing 1500 ang pia. Tu le nupite in hong siansuah ngawp, hong tok ngawp e. Hong tok ngawp laitak a maw, a lamdang dan a namtui mahmah, sasau namtui, namtui cih tak a namtui za kai ve. Tu bek mah e, tun zaza nawn hong e, a lamdang dan. Tu le ka cih nong se lung ngiak kai ciang a zingsang ciang hong siansuah ngawp ai ciang a, a nipi ni zingsang kei hun zang hi lai. Namtui mahmah khat za kai ciang om sei naw, kei nidang tu mah a ngaih a sin ngei zong hi lo. Tu le hi lai-ah om Suangzang Khamtawng maw, Khamtawng i nute pawl lai beng siansuah, Niangmangte bang siansuah ngawp, tok ngawp, ka ci hong zek ngawp e. Heh dawn kai ve. Kei sia kha ding na uh zezek kul uh ci dawn maw. Hi sabuai kim teng ang khoi zan. Tu le a ngim namtui khat hong piang song tai ciang kei hong lamdang san tu le tu hong khagoih teng hong nupi thum hong hi baw a hat deuh. Ka khe hong a nuai pan a hiti hiti e sak hong ci baw tu maw. Khai sawl liam hong sei kim sam hong in maw. Yang nupi tampi om to tina. Topa khan na sep tak teng ei sei ku ei tel kul khol lo ve. A piang bang a pe piang hi. Topa khan nang sep tak teng nang tel tungah, nang tel val tungah a sem ahi ve man. Nang tel ciang i bel khan a sepna khauh pai nai lo ahi ve. Na tel zawh nungah omte hi pan zaw pan ahi ve. Tu le thu ngetsak in a namtui pian tak ciang zia nupi teng sum a ngim a nam hiam te namsak kai ve. Ka khiang i ma nam lo vui kai nei nai a sazau a kinilh zong zong. Nam del nam dek tak a za kai. Tu bang zong tun za leh nawn tu na tuang piang vat ahi ve. Tu le Suangzang pana pai to. Tedim a tung. Tedim a ka zinte nguah le zuzu ahi ciang Mindat dong vei khat dong ka pai ngei lo na koite pai ngong sei lo kisawi to. Tedim a ka nite khat tung kuaman ngawi ngei lo, hong hopih ngam lo ben hong phal vel lo ahi ve. Tu le kei hong zan khua thu ngen. Topa Mindat a Pasian na kammal pulak ngan nong awina a om le maw. Manlung geih miahtui sai-ah khung tong in ah nang nasepna khat nong muhsak o le kei bel kei bek hi tang hi te thu ngen takpi ka pai to le niangtui hawp Manlung teng tung nai lo. Khawp le ka kheng a tangval khat le numei khat nungak khat ka sang deuh ah niangtui hawp in a kiho ve. A Kawlpau pen kei sang siam, kei sang thawm hoih deuh. Hi taptap in maw, tong paite ve. Tute na mau na kiho ve, hen bek khat tawh, a maw tong ngak mah. Tu le hi te khuai tam te khat ka dot leh. Ei, no koi lai pai ing cia Kawlpau, ka seih teng tawh ka hopih leh. Mindat pian me ong ti song, lamdang em tawh. Mindat pian me ong ti in. Amau kuate ziam dong Tedim khat ka mu ngei te zong hi lo. Mindat a pai ing hi ong ci, a lai sai kei zong kisoi. Tu leh, ai sei ban tawk tawng ei sia. Tu leh, Kawlpan koi ci, Kawlpan me leng tuang ing. Amau ta un la suak Mindat dong pai suk, Mindat a nipi khat zong Kawlpau tawh hun zang he. Palik bu pipi ong kam ma zong ki ap nei nai, kei ong ka cih nang sei lo liang. Inn ong siansuah, ngalkap palik bu khat i inn siansuah lai. I Suangzang pan inn siansuah ka awlmawh khol lo hi na. Pasian ong ompih. Pasian i ong ompihna sung maw lamlahna khat veve ong om hi cih pen a tel nuam a, a pulak nuam hi. Na biak nute ong Topan piaksa hi. Hihte sempo a pianna in ama pek in ah lamlahna khat maw siaten nei teng hi uh tih. Tua tuni in ah ute naute ong kibua, Pentecost ni a Kha Siangtho ong kibuak pen a tangthu hi. Maw, a tangthu hi. Ahi hangin tuni in ka pulak dawh bang hiam cih leh, tua ni a a kibua Kha Siangtho vangliatna in ah mimal tung le pawlpi sungah tuni dong ciang Kha Siangtho man mangka hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua eite hong huh a hong pai, eite hong dinpih nuam a, eite lam hong lak nuam Kha Siangtho pen makaisak in amah i vaite ap leng ei telna, ei hoihsak sang hong hoih zaw ing, pawlpi hong piang hi cih. Tuneng, tua teng hisak tawng, Topan mimal khat tek thupha hong pia hen. Naktak pen ka lungdam hi le. Topa na tapa thupha hong piaksak ta hen. Columba zotkikna uah zong Topan cidamna hong piaksak hen la, innkuan tek tawh a omna uah Topan lawhcinna hong piaksak in ah, tuni i zak kammalte zong i pawlpi ading le i mimal innkuan adingin ah Kha Siangtho ompihna thak i ngahna takpi Topan hong hisak ngiat ta hen. Den in ah ka mangngilh khat om in ah, Pa Kippite, Nu Deih Cingte in ah nau nei in ah, Lemuel Mungtel Mang, Lemuel Mungtel Mang, CDN kibehlap ei, khut beng in ah dawnkhawm ni ei, lungdam ei. In ah Topan thupha hong piaksak in ah, nau suak tukum sung mi li i phakna hi ta ahih manin ah, nu le nau Topan cidamna, thahatna, thakhauhna thak in ah hong piaksak ta hen. In ah Topan thupha hong pia, Sia Kap tawh hun nuam zang hang, nakpi takin ah i lungdam. Praise and worship team te hong kahto in ah, phatna la i sa ding a, tua phatna la i sak sungin ah, lamsan zong hong kahto in ah, zing ciang ni nih ni ciangin ah mission kuan ding ahih manin ah thu ngetsak ding hi hang. Nu le pate hong kahto un la, khut nga ngiat in ah thupha pia ding hi hang. Topa nong tonpih in, a lamdang teci panna tawh i pawlpi ah in hong zot kik ngiat nangin ah, thu ngetsak in ah khahkhiatna nei in thupha piakna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang. I vekpi in ah dingto khawm ni ei. Na lungsim sungah i lasak sung ahi zongin ah, a suah ahih leh pek khat pek nih na khenkhiat nop om leh upaten i ciahkhiat ciangin ah, lampi ah hong na don, hong na ngak in ah, sumbawm sungah khia in ah lamsan sutsia tunna na nei ding hi hang cih tua hong pulak hi ning. I vekpi in ah tuni in ah Topa Kha Siangtho Siapa na pulak mah bangin ah Pentecost a ni pen tangthu hi-in, lai-in i sim ahi hi. Ahi zongin nang sungah, kei sungah Kha Siangtho lamlahna om leh a tawntungah nang le Kha Siangtho a kikop na hih manin tua Kha Siangtho ompih nangin ah Kha Siangtho lunggulh kawm man Topa mah sam in ah thungetnate tawh i hunte paito in ah phatna la Topa huang sungah lut in ah Topa min pahtawi khawm ni. Tut zong khawl zong nuam zo nawn lo, gil zong va zo nawn lo, an ne i mu cim zo nawn lo, zan in khitui tawh. I maban ah sep ding teng le si tawh leisa kha mangthangte, ka na aw in ka lung hong kuai, pai loin om thei keng e. Khualpi unau nu le paten hong sawl het kei mah ta se leh, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Kha mangthang khat bek um loin Topa mai mu ngam keng e. Topa aw, na ka semna ah leitung letsongte ka tum lo, uphuai muanhuai a biaktak Topa na hi. Miahon lakah tuuno kha bang a kikhahkhiatna sawltakte, vanmi siangten kei hong tonpih, tua in ka muanhuai ahi. Oh, khualpi unau nu le paten hong sawl het kei mah ta se leh, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Kha mangthang khat zong um loin Topa mai mu ngam keng e. Kei ka muh mual le guamte le kei ka zak aw nangkimte in hong kuan ung, kote hong gum ung, cin kik tawh. Khangsawn le i lawm mite in bang bang bulin a nunna pia, Topa mai-ah gen ding nei ken, kong kipia hi ka nunna. Oh, khualpi unau nu le pate, kong sawl het kei mah ta se le, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Ka mangthang khat zong um loin Topa mai mu ngam keng e. Oh, khualpi unau nu le pate, kong sawl het kei mah ta se le, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Ka mangthang khat zong um loin Topa mai mu ngam keng e. Ute naute, a sak kik khat vei sa lai ni. Nu le pate zong kahto unla, tuni-in ah i tanu thupha pian ah thungetsak ding hi hang. Topa hoihna lungngai ni. Tuni-in ah, tuni-in nang le kei i vekpi in i Topa in hong sawl ahi. I vekpi in i Topa in hong sawl ahi. Ahi zongin tuni-in ah ei paikhia thei lo i hih manin i tanu tuni-in Topa Kha Siangtho vangliatna, i zak kammal Kha Siangtho ompihna a ngah ngiat nangin ah thungetsak ding hi hang. Hih sak kik sa in ah i vekpi in ah thungetsak ni. Hih sak kik i vekpi in ah lamalte lungngai kawm in ah thungen ni. Khualpi unau nu le pate, hong sawl het kei mah ta se le, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Ka mangthang khat zong um loin Topa mai mu ngam keng e. Khat vei sa lai ni, khat vei sa khawm lai ni. Khualpi unau nu le pate, nu le pate, paito unla. Kei mah ta se le, tanu thungetsak ni aw. Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Ka mangthang khat zong um loin Topa mai mu ngam keng e. Vekpi in ah thungen khawm ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, tuni nong itna nong hehpihnate hangin Topa na tungah lungdam thu hong ko ing ei Topa. Nangmah hangin a nuam Topa. Oh, tuni ka zak uh kammalte hangin Topa, Kha Siangtho nong ompihna Topa. Oh, Kha Siangtho nong makaihna, Kha Siangtho nong lamlahnate thei in ah nong ngahsak manin Topa, na tungah lungdam thu hong ko ing ei Topa. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Halleluiah, Topa nangmah Kha Siangtho na nong sem hi Topa. Oh, Kha Siangtho Topa nangmah nong tonpih hi Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh Topa Kha Siangtho aw, nangmah hong ko ing ei Topa. Lungdam ung Topa. Kha Siangtho Topa, lungdam ung ei. Oh, tuni na tanu Topa, Jesu min tawh ka khahkhial hi Topa. Oh, tuni nangmah min na hong sem in Topa. O vanglian Pasian Topa, tuni-in ah, o na tanu Lamsan Jesu min tawh ka khahkhia uh hi. O nangmah nong sawlpihna sungah note vak kawikawi unla, o Topa, mite tungah lungdamna thu gen un. Lungdamna thu genin a piangthak mite tuiphum un ci-in nong sawlpihna om mah bangin, aw Topa, tuni-in na tanu Topa, pawlpi min tawh ka khahkhia ngiat uh hi. Jesu nangma min tawh ka khahkhia ngiat uh hi. Tuni-in a paina munah Topa, aw a lengte ah a sathau tak henla, aw a pulakkhiat kammalte le a awte le, aw ama zia le ama nunzia le a kampau in nangmah Jesu mite in a muhna hi ngiat ta hen. Aw Topa, a paisukna a paitohna nangman cingin kem inla, aw mawtaw zatna ah, vanleng a tuanna ah, meileng a tuanna ah Kha Siangtho in ompih in, a nung a mai, a vei le a takah nangma tonpihna, nangma angvanna, nangma makaihna Topa nangman ngahsak ngiat ta in. Aw a kitangsam sum le pai, nikten puan silh, silh le tente, a kitangsam in nangman sik inla, a kitangsam in Topa, a kitangsam hunin, aw lamlahna makaihna kisap leh Topa nangmah huhpa Kha Siangtho in na makaih ta in. Nangman lam na lak ta in. A mang sungah na hopih in. Topa nangma kammalte tawh na hopih in. A nung a mai-ah linna launa om loin, aw a vei le takah nangman len inla, nangman tonpih inla, nangman kalsuanpih ngiat ta in. Lungdam maitai takin hih lai mun panin a paikhiat mah bangin, lungdam maitai takin inn lam Topa hong zot kik dongin Kha Siangtho in khauh takin Topa na tanu hong zatsak ngiat ta in. Aw Topa, thupha hong pia inla lungdam ung Topa. Aw pawlpi mi sung mahmah panin Topa, hih bangin ah, aw nangma lungdamna thu a tangko in Topa kuankhia thei ding a khasim a khasim in nong piak det manin na min kong pahtawi uh hi. Aw Topa, nangma nasep a sem kha ka hih manun nangman thupha hong pia inla, nangma lungkimna a ngah, nangma maipha a ngah pawlpi mimal kim Topa hong suaksak ngiat ta in. Tunin hih lai mun a hong paikhawm note khempeuh tungah i Topa Pasian in a maipha hong pia in i Topa in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in a maipha hong tangsak henla, na hawh na ciahna, na paisuk na paitohna, na mawtaw hawlna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hotkhiat, tatkhiat, gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, makaihna, lamlahna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Topa'n mimal kim a thakin a thupha hong pia hen aw.